Күн сирин күндүтүн барытын унаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин тыл араас сүмэтин хоһуйа туйаммын алгыстаах анаабын эһиэхэ ытабын күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ бу үтүө саҥа күн биэриини көрөр истэр бар дьоммутугар эһиэхэ үтүө тыллары тулаҕытыгар үгэс курдук бу чаастан Саха телевидениетигэр саҥа күн биэри сахалыы таһаарыы үлэтин саҕалаата. Бүгүн сэрэдэ күн сарсыарда эһиэхэ хонун кэпсээн кэһилээх үлэлии кэллим. Эпиргэ таххан саҥаран эрэбин Роман Алексеев. Онон күндү көрөөччүлэрим, кыаллар табыллар буоллаҕына кэлэр 2 час устата биһиги бэлэмнээн таһаарар биэриибитин сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Бүгүн халандаары ребатаатахха 522 күнэ, бүгүн Россияҕа өйдөбүл уонна кутурҕан күнэ. Бу күнү биһиги оттон билэбит, этэрдиин эмэнниин хаһан даҕаны умнубаппыт. Билигин сарсыардааҥҥы күн-дьыл туругун биһиги эһиэхэ этэбит сырдатабыт. Күн-дьыл туруга бу сарсыарда итиэннэ күнүһүн хайдах буолуоҕай, ол туһунан күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга температура сарсыарда 15 градус сылаас, күнүһүн 24 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда температура бүгүн 16, күнүһүн 24 градус сылаас. Соҕур улуустарга температура сарсыарда 14, күнүһүн 23 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 12, күнүһүн 25. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 13, күнүһүн 21 градус сылаас. Өрөспүүбүлүкэбит арҕаа өттүгэр сарсыарда 13 градус сылаас буолуоҕа, күнүһүн 22. Халыман Дигир улуустарыгар температура сарсыарда 7, күнүһүн 19. Дьааҥыга температура сарсыарда 15, күнүһүн 18. Хотугулуорга улуустарга температура сарсыарда 5, күнүһүн 11 градус сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 17 градус сылаас. Халгын баттаҕын 704 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа диэн этэллэр. Күнүскү температура бүгүн сабаҕалаан сүрбэ алта, сүрбэ аҕыс градус куйаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр биһиэхэ сабаҕалаан тиэрдэллэр. Бу курдук күн-дьыл туруга сарсыардатын республика үрдүнэн уонна күнүһүн маннык буолуо диэн этэллэр, ыллыктыыллар. Күндү бар дьоммут WhatsApp-пыт нүөмэрэ тэҥинэн үлэтин саҕалаата. Эһиги бааргытын биллэрэн, көрө олороргутун биллэрэн, хаартыскалаах аҕардаргытын, суруктаргытын, бу сарсыарда тэттик хонуннаргытын бу көстөр нүмергэ суруйан ыытыҥ диэн эһигини ыҥырабын, күндү көрөөччүлэрбин. Билигин тылы мен информационный улус бөлөттөргөр беребин, сарсыардааҥы республика хонуннарын көрүөххэ истиэххэ. Саха сирэ информационный биэриини саҕалыыбыт, үтүө сарсыарданан. Бүгүн кутурҕан күнэ 1941 сыллаахха бэс ыйын сүрбэ иккис күнүгэр Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. Сэбиэскэй Союзка фашистскай Германия сэбилэниилээх күүһэ саба түспүтэ. Ыар сүтүктээх Улуу сэрии 1418 күн устата барбыта, итиэннэ ыам ыйын тохсус күнүгэр 1945 сыллаахха биһиги дойдубут кыайыытынан түмүктэммитэ. Хаан тохтуулаах кыргыһыы толоонугар сүрбэ 6 мөлүйүөн 600 тыһыынча Сэбиэскэй Союз олохтооҕун сырдык тыына быстыбыта. Экономическай санкция саҕаланыаҕыттан үгүс урбаанньыт уустуктары көрүстэ. Ити эрээри республика салалтатын өттүттэн дьоҕус уонна орто бизнескэ кэккэ өйөбүл миэрэтэ көрүллэр буолан, оҥорон таһаарыыга бэрт көмөлөөх буолла. Холобура, эрдэ улахан бырыһыаҥҥа баантан харчылар буоллахпытына, билигин чэпчэтиилээх кредит көрүллэр. Онон оҥорон таһаарар кээмэйбит аҕыйаабат, тэтиммитин ыһыктыбаппыт, үлэ миэстэтэ да онунан хаалар диэн урбаанньыттар бэлиэтииллэр. Киин куоракка электросамокаттаах дьон кыттыылаах суол саахала элбээтэ, быраабыла быһыытынан самокаттаахтар сатыы дьоҥҥо киирсэллэр. Кэнники сылларга гироскутер, моноколеса, электросамокат курдук техникэ киэҥник тэнийэн эрэр. Оттон маннык тэрили 14-тэриттэн үөһэ саастаахтар эрэ илдьэ сылдьаллара көҥүллэнэр. Ол быраабыла быһыытынан электросамокат, скутер или велик да буолан олох четко илиигэ тутан баран холо көрүөхтэн налево, направо, уҥа хаҥас өттүн көрөн баран биирдэ холо туруохха наада. Статистиканы тэҥнээн көрдөххүтүнэ бу сылга ДТП элбээтэ, потому что это мин санаабынан быйыл былырыын ковид буолбута, ол иһин билин дьон таһааччы таххан элбээннэр уже ДТП олин улааппыт. Туймаада норуоттар икки ардыларынааҕы 29-ус олимпиадаҕа алта дойдуттан уонна Россия алта регионуттан 400-тэн тахса оҕо кыттаары бэлэмнэнэр. Олимпиада бэс ыйын 30 күнүттэн от ыйын онуһугар диэри норуоттар икки ардыларынааҕы интеллектуальнай оонньуу иитинэн ыытыллар. Ростов уобалаһын хамаандата бастакытын кытта кэлиэ, оттон саамай улахан састаабынан буоларын курдук Казахстан кэлээри бэлэмнэнэр. Предметтеринэн ыллахха ордук элбэх 138 оҕо математикаҕа киирсиэҕэ, лигаларынан уонна предметтеринэн муҥутуур кыайыылаах кубогын ылар иһин аан дойдутааҕы, бүтүн Россиятааҕы улахан олимпиадалар бастыҥнара, призердара билиилэрин тургутуохтара. Тэрийээччилэр Саха сирин хамаандатыгар эрэнэллэрин бэлиэтииллэр, үөрэтэр дьарыктар саҕаланнылар. Бэс ыйын 26 күнүгэр бастакы уонна иккис хамаанда састааба быһаарыллыаҕа. Олимпиада математикаҕа, физикаҕа, информатикаҕа уонна булкаас форматтаах химия предметигэр ыытыллар. Рядовой Чарин киинэни Донецкай республика Кировскай куоратыгар көрдөрдүлэр. Санаттахха, Россия күнүн иитинэн бэс ыйын 12 күнүгэр Кировскай куораты кытта бииргэ үлэлэһэр дуогабарга республика илии баттаспыта. Саха сирэ социальнай инфраструктура уонна олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба эбийиэктэрин чөлүгэр түһэрэргэ көмөлөһүөҕэ. Оттон Рядовой Чарин киинэни Саха сирин делегациятын өйөбүлүнэн олохтоохтор киэҥ дьүүллэригэр таһаардылар. Бу 1947 сыллаахха фронтовик суруйааччы Тимофей Сметанин сэһэнинэн уһуллубут киинэ байыаннай уус-уран хартыынаны социальнай ситимҥэ 12 мөлүйүөнтэн тахса киһи көрбүт. Кыайыы күнүгэр киинэ СТС ханаалга тахсыбыта. Норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньуу быйыл Приморскай крайга ыытыллар. Үгэс быһыытынан бэс ыйын 24 күнүгэр Өлүөнэ очуостарыгар оонньуу уотун уматар сиэр-туом толоруллуо, алгыс тыл этиллиэ. Итиэннэ уот эстафетата Дьокуускайга Үс Хатыҥ сириттэн саҕаланыа. Факелы ааттаах-суоллаах спортсменнар Сардана Трофимова уонна Василий Егоров тутан сүүрүөхтэрэ. Оонньуу уотун уматыы үөрүүлээх тэрээһинигэр Россиятааҕы Олимпиада комитетин, Азия Олимпийскай Совет, Азия оҕолоро кыһыҥҥы оонньуу тэрийэр комитетин бэрэстэбиитэллэрэ кытталлара күүтүллэр. Онтон бэс ыйын 27 күнүгэр уот Приморскай крайга көтүөҕэ. 30 чыһылаттан от ыйын 26 күнүгэр диэри оонньуу уотун эстафетата кыраай бары оройуонун хабыаҕа. Быйылгы оонньуу факела лотос быһыылаах, бу Приморскай край сүрүн бэлиэтэ. Биир киилэ 700 грамм ыйааһыннаах барыта биэһэн факелы бэлэмнээбиттэрэ, оттон Азия оҕолоро оонньуу арыллыытын сиэрэ-туома от ыйын 26 күнүгэр Владивосток куоракка буолар. Күрэхтэһиигэ 2000 кэриҥэ спортсмен кыттара сабаҕаланар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит, бүгүн 522 күнэ өйдөбүл уонна кутурҕан күнэ диэн бары биһиги билэбит. Бу күн 1991 сыллаахха хайдах саҕаламмытын аҕа хаастаах биһиги ытык кырдьаҕаспыт ханаатын үлэстэрин билигин эһиэхэ салгыы көрдөрөбүт. Внимание! Говорит Москва! Бэс ыйын 22 күнүгэр 1941 сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмытын бука бары билэбит. Улуу сэрии сыллара биһиги норуоппутугар улахан тургутан көрүө этэ. Аҕа дойду сэриитэ кыайыыны уһансыбыт дьоҥҥо сэрии кэминээҕи оҕолор дууһаларыгар дириҥ бааһы хаалларбыта. Кыайыы суола уһун уонна ыарахан этэ. Бу туһунан Дьокуускай куорат олохтооҕо, тыыл бэтэрээнэ Притузова Наталья Петровна ахтар. 22 тиис уоҕа сэрии буолуон иннинэ күһүн оскуола аспыттара. Онно дьэ первый класска үөрэнэ кииртим. 9 саастаахпын итиннэ. Онтон буоллаҕына дьэ ол оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытына Сиинэ диэн дэриэбинэттэн учуутал тиийбитэ. Кузьмин Андриан Константинович диэн буквари хаҥа барбыппыт киэннэ повестка кэлэн сэриигэ илдьэ баран аахтара. Оскуолабыт сабыллан хаалта. Хайдык да транспорт суох, үөрэнэ барыах Сиинэҕэ, онон үөрэммэккэ хаалбытым. Онтон дьэ сэрии буолбутун гиэннэ Ли бииргэ төрөөбүт биир убайдааҕым уонна тастыҥ түөрт убайдарым барбыттара. Дьиэһиттэн түөртүү, үстүү киһи сразу хомуллан сэриигэ баран аахтара. Өлбүттэр диэн извещение кэргэттэригэр кэлгэттээбиттэрэ. Дьэ ол барбыттарын гиэннэ ол дэриэнньэбитигэр таһырдьа таҕыстаха иим сэмээр хайдыы эрэ ой дуораан иһиллэр курдук иччитэх буолан хаалбыта. Бу күнү Наталья Петровна хаһан да өйбүттэн, сүрэхпиттэн сүппэт диэн ахтан санаан ааһар. Кини ис дууһатыттан хомолтону хараҕар субу көрөрдүү киһи сүрэҕин таарыйар гына кэпсээтэ. Касьян диэн сиргэ 2 километр курдук онно атааран барбыппытын дьэ мин чуолка үчүгэйдик өйдүүбүн. Эдьиийим, ийэм, ол саҥаһым оҕотун көтөҕөллөр, кыра кыра оҕо 200 ыйдаах. Онно баран то мин гытта баар буоллам. Дьэ ол атаартаан деревня бука барда. Ким ыллыыр, ким ыттыыр, ким үҥкүлүүр хогурдук атаартаабыппыт дьэ ол. Булгуччу тыыннаах кэлиэххит дьэ кыайан хотон сэриини олох барытын кыайан кэлиҥ диэн дьэ ол дьоннорбутугар оннук алгыс аныан ыыппыппыт. Дьэ крестии крестии дьэргийэн кэлиҥ кыайаҥҥыт олох дьэ олох төбөҕүтүн биэрбэккэҕит кыайан кэлиҥ диэн. Кыайан кэлиэхтэрэ, олох булгуччу кэлиэхтэрэ диэн настроение баар. Күн аайы хайабыт үрдү, мин төрөөбүт сирим хайалаах хайар дүөр олоробут этэ. Хайар дүөр киирэ-киирэ дьэ били парохоппутун күүтэбит. Туоҕа эмэ кэлиэ ду диэн. Дьэ кыайыы буолуо диэн олох булгуччу эрэ санаалаах этибит. Кыайыы буолуо диэн. Дьоммут кэлиэхтэрэ диэн. Дьэ курдук ол санаабыт туоххарыта син бары кэлбэтэхтэрэ, ол кэлбиттэрэ аҕыйах кэлбиттэрэ. Дьэ ол кэтииллэр кэргэттэрин тетялар, мамалар, эдьиийдэр, балыстар бука барыта ол барбыт дьонноох бар кэтиибит буоллаҕа дии. Онон 45 сылы дьэ кыайыы буолла диэн иккис күнүгэр эрэ биһи билбиппит. Ол синяттан аттаах киһи туох кэлбитэ, нарочнай диэн ааттыыллар этэ. Бииргэ төрөөбүт убайбыттан бу 4 сыл устатыгар 2 эрэ хорук кэлэн турар, уонна суох. Бары дьонно мустан олорон дьэ мустан олорон онно ол биир сиргэ качел сирэ баар этэ. Онно мунньустан дьэ ону ааҕаллар. Ким өлбүттээх буолун, ким ол сурук кэллин дьэ кинилэр ону ааҕан дьэ бу киһи бу баар эбит дьэ бу суруга кэллэ тыыннаах эбит диэн. Ото извещение кэллэҕинэ, конечно, үчүгэй суох буолла. Только ытааһын айдаан эрэ. Сэриигэ дьахтарыттан, оҕотуттан тутулуга суох бары кыайыыга дьулуспуттара, сэриини утары охсуспуттара. Кинилэр баһыйтарбат күүстээх эрэл санаалаах буолан олохпут салҕанар. Астра Скрыбыкина, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэр, биһиинибит хоту барын иһэбит, санатыбыт иһи WhatsApp нүмерэ үлэлиир. Бу нүмерге эһиги хастырдан келжиттергитин, сонуннаргытын, бар жоңгутугар эҕэрдэлэргитин суруйан ыытаарыҥ, бэт турунан биһиги ааҕан тиэрдиэхпит. Диэн этэбит, уонуттан манна биһиэхэ бэлиэр күннэрэ хайдах аҕаламмыта, түннүк нүҥҥү халлаан хайдах туруктаах турара, ону кытары эми хаарыскалаан ыталлар, маныгын биһиги реклама каниттан көрдөрүөхпүт. Билигин халгы биһиэхэ каракай тохтобул. Күндү көрөөччүлэр, үтүө тыллары тулаҕатыгар Саха национальнай көрдөрүүтүн компания телевидениетигэр эһиги саҥа күн биэриини сэргээн көрө олороҕут. Эһиэхэ үтүө сырдыны баҕарабыт. Күн бэҕэһээ оттон үөһэ Бүлүү сиригэр олоҥхо ыһыаҕа түмүктэннэ. Бу олоҥхо ыһыаҕын оттон эһиги ким бу үөһэ Бүлүү сиригэр тиийэн ыалдьыттаан, көрөн-истэн, ким радионан, телевидениенэн биһиги кэлэгэлэрбит сырдаппыттарын көрөн-истэн, ханаҕатын үлэстиэхэтин сөп биһиэхэ WhatsApp-ытыгар хайдах олоҥхо ыһыаҕа ааста дии санаатыгытый, оннуттан WhatsApp-ытыгар эмиэ суруйан ыытаарыҥ. Бу нэдиэлэҕэ оттон өрөспүүбүлүкэҕэ таһымнаах тэрээһиннэр үгүстэр, Туймаада ыһыаҕа буолуоҕа, итиэннэ бу төрдүс аан дойдутааҕы мас рестлиҥҥэ күрэхтэһии эмиэ бу нэдиэлэҕэ буолар. Бэлиэр хамаандалар биир-биир бу күн ахсын көтөн кэлэллэр. Көтөр аалы пордугар маныаха төбөҕөһө Венгрия, Индия, онтон даҕанатын хамаандалар кэлбиттэрэ. Ол иһигэр бу нэдиэлэҕэ республикабытыгар Татарстан Республикатын күннэрэ буолуохтаах. Ол чэрчитинэн Татарстан киинэтин күннэрэ диэн буолуохтаах. Ол бу афишатын эһиэхэ көрдөрөбүн. Баҕар оттон эһиги быыс арыт булларгыт, бокойдаах булларгыт тиийэн көрүөххүтүн сөп буолуоҕа. Ол курдук бу хүрбэккис күҥҥэ биэстэн, ол эбэтэр бүгүн бүгүн ди биэстэн итиэн эһэттэттэн бу курдук Татарстан Өрөспүүбүлүкэтин киинэлэрэ көстүөҕэ. Өссө көрдөрөбүт хассыҥҥы программа ол курдук 12 чааска уонна күнүс 2-ге балары тиэн өттүн эһиги сиһилии көрүөххүтүн сөп буолар. Онотон бу күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү биһи биэрибитигэр кимнээх кэлэн ыалдьыттыахтара, онотон эһиэхэ эрдэтинэ билиһиннэриэхпин этиэххин баарым. Ол курдук бэрт турунан биһиги бу өйдөбүл уонна кутурҕан күнүгэр анаан кыайыы волонтердарын ыҥырдыбыт. Кинилэр бу күҥҥэ анааттан туох ханнык тэрээһиннэри ыыталларый, ол туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ ипсиэхтэрэ. Итиэннэ учуокка турбут эбийиэктэр бас билээччилэрин быһаарыы, хапытаалынай тутуулары сир учаастагар сыһыарыы диэн тиэмэннэн биһиги бу сир боппуруостарыгар эмиэ бүгүн кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр санаторий өҥөтө диэн баар. Дьэ бу тугуй ол туһунан биһиэхэ эмиэ кэпсии-ипсии тыа хаһаайыстыбатыттан кэлиэхтэрэ. Тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр үлэһиттэригэр санаторий өҥөтө диэн кэпсэтиини эһиги кэлэр чааска көрүөххүт. Ону тэҥэ күн ахсын бастакы бу омук сиригэр олорор биир дойдулаахтарбыт форумнара Россия Министерствотын паркатыгар буолары турар. Бу форумҥа кыттар кыттааччылар омук дойдутугар тиийэн олорор биһиги биир дойдулаахтарбыт бүгүн ҥү биэрибитигэр эмиэ кэлэн кыттын ылыахтара, бэйэлэрин тустарынан кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ. Уонна мас тардыһыытыгар аан дойду чемпионата чемпионат сүрүн судьуйата, чемпионат сүрүн секретарэ хас хамаанда кыттарый, хаһан хайдах, ханна бу ыйытыыларга биһиги бүгүн эмиэ хоруйдары истиэхпит. WhatsApp нөмерден өссө төгүл көрдөрөбүн 894 279 22 62 диэн нөмерге эһиги бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбар эһиги тутатына көрө олороҥҥут сибиэһэйдии сойу илигинэ ыйытыыларгытын тутатына ыытан иһиэххит буоллаҕа. Биһиэхэ манна Горнайтан хаартыска үлэстэллэр үтүө сарданан диэн биһиги үтүө сардаут маннык саҕаннар диэн бу курдук ватсаптарын хаартыскалаан ыыталлар. Чахчы даҕаны оттон хас биирдии тыа иһиригэр тыа иһиригэр дэриэбинэҕэ бу маннык ассырда эмиэ бэйэтэ туспа этэргэ дылы тыыннаах буоллаҕынан эһиэхэ бар дьоммутугар ситиһилээх үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Иннибит хоту баран иһиэххэйиҥ, билигин салгыы эһиэхэ анаан сэрэдэ күн биһиэхэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэри этэллэрий, ону биэрэбит, көрүҥ истиҥ. Хой. Күн иккис аҥаарыгар уустук соругу быһаарар туһугар эбиэккэ диэри күүскүн-уоххун хааларга аһарга бараама. Күдээринэ иирсээҥҥэ киирэн биэримэ, бу күн чугас дьонуҥ эйигин өйүөхтэрэ эрээри дьиҥнээх көмө көһүппэтэх өттүгүттэн кэлиэҕэ. Оҕус. Күн бастакы аҥаарыгар уруккуттан былаанныы сылдьыбыккын олоххо киллэрэргэр табыгастаах буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ, өйүҥ-санааҥ хаһааҥҥытааҕар даҕаны тобуллубут. Эбиэт кэннэ үбү-харчыны кэмчилээбит ордук. Игирэлэр. Тулалыыр дьону кытта сыһыаныҥ уустугуруон сөп, чуолаан аҕа саастаах аймахтары кытта. Онон иирсээҥҥэ киирэн биэрбэт туһугар киэҥ көҕүстээх буол. Оччотугар күн бүтүүтэ ситиһии, дьоҕус кыайыы күүтэр. Араак. Күн бастакы аҥаарыгар санаабыккын ыһыктыбатаххына, суолгуттан туораабатаххына ситиһии күүтэр. Былааннаабытыҥ туолар олох чугаһаабыт. Ол эрээри саҥаны саҕалыыртан, айартан-тутартан туттуммут ордук. Кэлин да бириэмэ көстүөҕэ. Хахай. Күн иккис аҥаарыгар быһымах быһаарыылартан туттуммут ордук. Ол эрээри биир өттүнэн ити курдук суһал уонна соһуччу быһаарыы түмүгэр салалтан хараҕын далыгар киирэн дуоһунаһыҥ үрдүөн, бириэмийэ кэлиэн сөп. Дьон тылыгар кыһаллыма. Кыыс. Угаайыга киирэн биэрбэт туһугар дьону кытта кэпсэтэргэр болҕомтолоох буол. Эйигин ордук анааччылар бааллар. Эбиэккэ диэри ону мүччү түстүҥ эрэ, күн иккис аҥаарыгар санаабытыҥ барыта табыллыаҕа. Үп-харчы да кэлбэхтэһэр чинчилээх. Ыйааһын. Бу күн туохтан да кыбыстыбакка, урукку алҕастаргын сыыһаларгын көннөрүннэххинэ, сарсыҥҥыттан ситиһии табыллыы сиэттиспитинэн кэлиэҕэ. Үп-харчы да биллиэ, тапталгар да табыллыаҥ. Саамай сүрүнэ тиэтэй. Скорпион. Сыалгын-соруккун толорон баран тэйэр майгылаах буолаҥҥын, ордук санааччылар, илэмэ-халама түһээччилэр элбээбиттэр, сэрэниэххэ наада. Күн бастакы аҥаарыгар күүскэ үлэлээтэххинэ, бу нэдиэлэ барыта холкутук ааһар чинчилээх. Охчут. Дьыалабыай кэпсэтиилэргэ болҕомтолоох буол. Бүгүҥҥү быһаарыыттан кэлэр сыллардааҕы үлэҥ-хамнаһын тутулуктаах. Күн иккис аҥаарыгар ханна эрэ көһөргө, саҥа дьоннуун билсэргэ, сынньанарга табыгастаах. Чубуку. Олус сылайбыккын, сэниэҥ эстибит. Уопсайынан уоппуска наада буолбут. Онон төһө кыалларынан үлэттэн быыс булан сынньана, айылҕаҕа сылдьаһата. Сылайа, мөлтүү сылдьан уустук үлэни ылсыаҥ эрэ кэрэх, үлэлээбитиҥ иирсээҥҥэ, улахан алҕастарга тиэрдиэн сөп. Күрүлгэн. Күн бастакы аҥаарыгар уустук дьыалабыай боппуруостары кыайа-хото быһаарыаҥ. Ол эрээри иккис аҥаарыгар уустук ааҕар-суоттуур, өйү сынньар үлэттэн аралдьыйан, тугу эрэ айбытыҥ-туппутуҥ туһалаах уонна барыстаах буолуоҕа. Балыктар. Уустук, улахан болҕомтону эрэйэр үлэни ылсыаҥ эрэ кэрэх. Бүгүн ону барытын ааһан иһэн кыайар туруктааххын. Аймақ доҕор көмөтүн үтүө тылынан таханньыма, кинилэр куһаҕаны сүбэлиэхтэрэ суоҕа. Күндү көрөөччүлэр, бу сүбэлэри эһиги тускутугар туһаныҥ, онотон кыраттан кынаттанын, дьоҕустан дьоллонун, күн бүтүүтэ эһиги үтүө эрэ сонуннары тутуҥ, үллэстиҥ, уонна кыайыылаах-хотуулаах буолан таххан диэн этэбин баҕарабын эһиэхэҕэ. Номнуоттан сайыммыт үгэнэ, бу ыһыах күнэ күн бэҕэһээ эмиэ өрөбүл күнэ этэ. Маныхаттан сайын устата биһиги сиэри-туому тутуһа сылдьыахтаахпыт. Билигин эһиэхэ анаан биһиги алгысчыт Афанасий Федоров этэр сүбэтин-аматын көрдөрөбүт, биэрэбит, ону ылыныҥ. Бу ыһыах бириэмэтигэр ыты ыттаах дьон кэлээччилэр. Сорохтор хоонньуулары укталлар, сорохтор сиэтэн кэлэллэр. Оннук ыһыахха буоллаҕына аньыылар төттөрү эргийэллэр диэн ааттыыллар былыргылар. Тоҕо диэтэххэ, ыт кутуругар сөрүөстэн бу абааһы, кинилэр этэллэринэн абааһы киирэн бу дьоҥҥо сүрүөстэн ыарыыны-тумууну аҕалар диэн. Инньэ гынан ити ыты ол төһө даҕаны буолтун иһин былыр булчут ыты хотонноругар баайан тумсун дөссө үрбэтин диэн, улуйбатын диэн баайаннар ыһыах бириэмэтигэр, алгыс бириэмэтигэр баайаллар эбит. Төһө да ол үчүгэй даҕаны тыллаах-өстөөх айылҕаҕа чугас алгысчыт эппитин да иһин, ыт кутуруга сүрүөстэн киирбит абааһыларгаттан туохтааннар, көҕүнэннэр аньыылар төттөрү эргийэллэр диэн буолар. Онон буоллаҕына бу биһи ыһыахпыт сүрдээх элбэх киэҥ талааһыннаах буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ киһи бөҕө кэлиэ. Онон буоллаҕына бу ыһыахха бэрээдэк хайатар да наада. Афанасий Семенович ити курдук биһиэхэ үллэстэр, сүбэлиир, онон күндү бар дьоммут бу курдук ытык киһибит санаатын, этэрин, барытын оттон тускутугар туһунан эһиги бэҕэтигэр ылыныҥ диэн этэбин ыҥырабын. Бэс ыйа тунах ыйа. Саха төрүт итэҕэлин этэринэн бу ыйга орто дойдуга үрдүк айыылар хаһааҥҥытааҕар даҕаны ордук чугаһыыллар диэн бу былыргы сахалар даҕаны этэллэр. Ол иһин кинилэргэ анаан урааҥхай саха барахсан үрүҥ тунах ыһыаҕы ыһар, оттон ыһыах сиэрин-туомун биир солбуллубат тутаах үгэһэ салама буолар. Бу туһунан кэлэр сюжекка биһиги билигин сиһилии билсиэххэйиҥ. Салама диэн тугун билбэт киһи бука ахсааннаах буоллаҕа буолуо. Ол эрээри ис-иһигэр киирдэххэ, күн устуоруйата уонна өйдөбүлэ быдан киэҥ. Салама диэн тугуй? Тоҕо салама дэнэрий? Салама диэн сахаларга бары уруулуу тюр монгол омуктарга былыр-былыргаттан сылгыны тыктыыр, сылгыны миҥэ оҥостубут, сылгыны сүгүрүйэр норуоттарга барыларыгар бар. Ол курдук ялама, дьалама, чалама, залама диэн аатынан тарҕаммыт. Онтон биһиэхэ сахаларга сылгы сиэлиттэн өрүллүбүт ситиигэ дьэ бу таҥас кырадаһынын, маны таһынан ханнык сиэргэ-туомҥа анаан оҥоһулларыттан сибээстээн туостан кырыллыбыт томторуктар, ыаҕыйалар, ынах сылгы фигураларын ылан ыйыыр буолаллар. Салама дьиэн бу сүрүн өйдөбүлэ сиэргэ-туомҥа туттуллан дьон баҕа санаатын, кини көрдөһүүтүн айыыларга, иччилэргэ тиэрдэр диэн. Ким эрэ салама булгуччу үрүҥ сиэлгэ эрэ баайыллар, ким эрэ саламаҕа кыһыл таҥас баайыллыбат, аньыы диир. Эбэтэр сорох-сорохтор саламаҕа ыйаммыт кыһыл таҥас бу таптал бэлиэтэ диэн мөккүһэллэр. Уопсайынан, салама хайдах туох оҥоһулларый? Бу туһунан саха төрүт сиэрин-туомун идэтийэн үөрэппит учуонай Наталья Данилова салгыы маннык кэпсиир. Бу дойду иччитигэр анаан оҥорор саламаларын бастатан туран үрүҥ хара сылгы сиэлиттэн ситии баайаллар. Бу тоҕо бу өҥнөрү тутталлар диэн. Итэҕэли бүтүннүүтүн холобуралан көрөр буоллахха, үрүҥ он өҥ бу үрдүкү халлааны кытта үрүҥ үрүҥ күнү үрдүкү мэҥэ халлааны кытта хибээстээх. Онтон хара өҥ бу сир ийэ өҥө. Ол эбэтэр төрүүрү, ууһууру биэрэр күүстээх сир ийэни кытта сибээстээх. Маны таһынан бу таҥас кырадаһына хайдах киирэн хаалла. Тобу айылҕаҕа баар өҥү барытын туттуохха сөп. Ол курдук күөх, араҕас, кыһыл, оннооҕор бу хара уонна бороҥ өҥнөр бу сир ийэни кытта сибээстээх буолуохтар диэн онон холобура тулалыыр айылҕаҕар ханнык өҥнөр бааллар, ол оннук өҥнөрү билигин саламаҕа туттуохха сөп. Дьиҥэр, салама араас элбэх сиэргэ-туомҥа туттуллар. Ол эрээри кини сылгы кылыттан буолбакка, сиэлиттэн оҥоһуллар. Саха дьоно кинини сүрүннээн саас күөххүттэн эрэ саҕана сир-дойду иччитаһан алахчыҥҥа уонна ыһыахха үрүҥ айыыларга анаан ыйыыллар. Осенин бу ыһыахха саламанах туохха тутталлар диэн. Ити били баарын эппитим курдук, сүрүн сиэр-туом, үрдүкү айыыларга аяқ тутуу сиэрин туомун оҥорор түһүлгэни анаан-минээн холобура бу чэчирдэринэн уонна ол чэчирдэр быыстарыгар саламаннан ыйааннар, күрүөлээннэр туспа нууччалыы эттэххэ били олох ытык сакральнай суолталаах сир таһаараллар. Бу саламаны сүрүннээн бу сиэри-туому оҥорор дьоннор бу кинилэр оҥороллор. Онтон бу ыһыахха ыалдьыттыы кэлбит киһи, ыһыахха кыттыһа кэлбит киһи үрдүкү үрүҥ айыыларга кинилэртэн туох эмит көрдөһүөн баҕарар буоллаҕына, дьэ бу анал оҥоһуллан турар саламаларгар тикини бэйэтин баҕа санаатын этэн туран илдьэ кэлбит таҥас кырадаһынын ылан баайар. Бу күннэргэ улаханыттан кыратыттан тутулуга суох бары улуустарга нэһилиэктэргэ ыһыах бөҕө ыһыллар. Үрдүк айыылар ийэ сиргэ муҥутаан чугаһаан тураллар. Онон ыһыахтыы барааччылар түһүлгэҕэ киирэргитигэр саламаҕытын, таҥаскыт кырадаһынын умнумаҥ. Альберт Капрынов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, ити курдук күнү көрөөччүлэринэн бу ыһыах түһүлгэлэригэр эһиги саламалаах тиийиҥ диэн этэллэр сүбэлииллэр. Бу курдугуттан биһиги эһиэхэ анаан күннэтэ тустаах сүбэлэри, бары эйгэни хабан туран утары уунабыт. Ыһыах өттө буоллун, алгыс өттө буоллун, сиэр-туом итиэннэ бу дьиэ хаһаайкаларыгар оҕуруот сүбэтин эмиэ биэрэбит. Онон бу бүгүҥҥү биэрэбитигэр биһиги оҕуруот өрүтүн эмиэ таарыйыахпыт. Бэт отурунан биһиэхэ эмиэ биир биллэр-көстөр учуонай киниэхэ үчүгэйдик оҕуруот чааһыгар сүбэлиэҕэ. Билигин салгыы биһиги тохтобулга барыахпыт. Биһиэхэ тохтобул кэнниттэн эһиги ыытар WhatsApp илдьитэргитигэр тохтуохпут. Уонна кэлэр бу күҥҥэ ханнык биэриилэр баалар ону сырдатыахпыт. Билигин салгыы биһиэхэ рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэрииттэн Саха телевидениетин үлэтин саҕалыыр, саҥа күҥҥэ уоннаттан бу биэрииттэн саҕалаан биллэн турар эһиги сөбүлээн көрөр-истэр биэриилэргит биир-биир эпигэ тахыахтара. Ол иһигэр тиэргэн, эйгэ биэриилэр. Эйгэ биэргэ бүгүн спорт доруобуйа, кэрэ көстүү, ситиһии, хамнаныы, чөл олох, доруобуйа төрдө. Мас рестлинга Россия спордун маастара, арм рестлинга норуоттар керларынааҕы кылаастаах спорт маастара, мастардыһы курдук дэгиттэр спорду аан дойдуга тарҕатааччы Сардана Осипова экзомассаж диэн тугун, кимиэхэ барсарын, доруобуйа хараама диэн медицинаҕа өр сыл үлэлээбит специалист программатын бүгүн эһиги билиэххит. Онон дьэ бу доруобуйаҕа туһуламмыт эйгэ биэриини бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрүөххүт. Итин отун тиэргэн биэриини эмиэ 10 часка сэргэн, сэҥээрин көрөрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Оттон күндү көрөөччүлэр, күнүһүн 2 чааска тэтим чааһыгар бүгүн мин үлэлиэҕим. Сэбиэскэй Союз спордун маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тренера, Саха Республикатын үөрэххэ физкультураҕа спорка туйгуна Василий Иннокентьевич Кононов бу дуобакка биллэр тренер, кини буоллаҕына араас сылларга иитэн таһаарбыт ситиһиилэрдээх бу оҕолорун, иитиллээччилэрин кытта кини тэтим чааһыгар бүгүн ылдьытыаҕа. Дуобат туһунан бу Василий Иннокентьевич Кононовы кытта биһиги бүгүн тэтим чааһыгар 2 чаастан кэпсэтиэхпит. Онон кыаллар табыллар буоллаҕына эһиги бу ыытар биэриибин сэргээн көрөөрүҥ уонна кэпсэтиигэ кыттыһарын ыйыталаргытын дуобат чааһыгар биэрээриҥ диэн этэбин, ыҥырабын. Эҕэрдэ бар төрөөбүт күннээх онааҕан тиэрдэбин күндү кэргэммэр, аҕабытыгар Терентьев Валераҕа төрөөбүт күҥҥүнэн сүрэхпититтэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Үөрүү эрэ үтүмэнин, таптал эрэ уохтааҕын, сыһыан эрэ сылааһын, үп эрэ үгүстээҕин, ас эрэ амтаннааҕын, чэгиэн-чэбдик туругу, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт, сыллыыбыт, таптыыбыт, киэн туттабыт кэргэниҥ Сардаана уонна оҕолоруҥ, эйигин, Терентьев Валераны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлииллэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги сонуннарга барыахпыт. Сонуннар кэнниттэн биһиэхэ ыалдьыттарбыт биир-биир студиябытыгар киирэн сонуннарын кэпсиэхтэрэ. Биһини кытта бииргэ олун билигин республика сонуннара. Эфирге сонуннары көрөҕүт, үтүө сарданан. Элбэх оҕолоох аҕалары болдьох иннинэ пенсияҕа таһаарар туһунан боппуруоһу көрөллөрүгэр дойду президенэ Владимир Путин министрдэр кабинеттарыгар сорудахтаата. Алтынньы бастакы күнүгэр диэри ити боппуруос быһаарыллыахтаах. Элбэх турист сылдьар үс бастыҥ регион ахсааныгар Саха сирэ киирдэ, муус устар ыйтан бу күннэргэ диэри кэми ырытан көрдүлэр. Онуоха муус устар бүтүүтэ саамай элбэх киһи Саха сиригэр кэлэн барбыта бэлиэтэннэ, бу былырыыҥҥы көрдөрүүнү 30% куоһарбыт. Биллэрин курдук муус устар ый бүтүүтэ Саха автономиятын 100 сыла бэлиэтэммитэ, онон ити кэмҥэ дьон кэлиитэ элбээбит. Үбүлүөйдээх даата иитинэн ыалдьыттар ордук Үөһээ Бүлүү, Нам уонна Таатта улуустарын киинигэр сылдьыбыттар. Ыам ыйыгар уонна бэс ыйын саҥатыгар дьон сөбүлээн сылдьар сиринэн Дьокуускайга Старый город историческай квартал буолбут. Туристар сүрүннээн Москваттан, Санкт-Петербургтан, Сибиир уонна Уһук Илин регионнарыттан кэлэ сылдьыбыттар. Ыһыах күнүгэр Үс Хатыҥҥа диэри Дьокуускайтан автобустар сылдьыахтара. Бастакы автобустар бэс ыйын 25 күнүгэр сарсыарда 6 чаастан автовокзалтан уонна медцентр тохтобулуттан айанныахтара. Киэһэ 9 чааска диэри 50 мүнүүтэ арыттаах дьону биэһин солкуобайга тиийиэхтэрэ. Оттон күнү көрсүү сиэригэр сылдьан баҕалаахтары бэс ыйын 26 күнэ үүнэр түүнүгэр эмиэ автобустар илдьиэхтэрэ. Тимир көлөлөр автовокзалтан 20-30 мүнүүтэ, онтон медцентр тохтобулуттан 15-20 мүнүүтэ арыттаах айанныахтара. Отон Туймаада туонатыгар Үс Хатыҥҥа буолар ыһыахха үс бастыҥ оһуохай таһаарааччыны быһаарыахтара. Кинилэргэ бастыҥ этээччи, гран-при уонна Саха сирин Дархан этээччитэ анал ааттары иҥэриэхтэрэ итиэннэ сыаналаах бириистэринэн наҕараадалыахтара. Оһуохай таһаарааччылар куонкурустарын бастакы түһүмэҕэ бэс ыйын 25 күнүгэр күнүс 2 чаастан саҕаланыа, ким баҕалаах кыттара көҥүл. Дьүүллүүр сүбэ миэстэтигэр финалга киирбиттэрэ ааттыаҕа, манна толоруу маастарыстыбата, оһуохай ис хоһооно, тыла-өһө, кыттааччы таҥаһа-саба, төрүт оһуохайы таһаарыы уонна сүрүн тутула сыаналанар. Иккис түһүмэх бэс ыйын 26 күнүгэр сарсыарда 10 чаастан буолуоҕа. Общественник Вячеслав Решке Арчы дьиэтигэр бэйэтин үлэлэрин бэлэх уунна. Туризм уонна урбаан дьыалаларыгар общественнай хамыыһыйа чилиэнэ ыһыах күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, олоҥхо ис хоһоонунан оҥорбут хартыыналара мантан инньэ духуобунай культура киинин киэргэтиэхтэрэ. Бу үлэлэри оҥорор санаа Вячеславка республика күнүгэр киирбит, онон хартыыналарын Саха автономиятын 100 сыллаах үбүлүөйүгэр анаата. Маны тэҥэ Вячеслав Решке үлэлэрин балаҕан ыйыгар Дьокуускай куорат үбүлүөйүн уонна Арчы дьиэтин 20 сылын көрсөр тэрээһиҥҥэ быыстапкаҕа дьон көрүүтүгэр туруоруохтара. Манна кэлиэҕиттэн Арчы дьиэтин кытта үрдээх үчүгэйдик бииргэ үлэлиир, үлэлэһэн кэллэ. Ол курдук кини туризм өттүн ылан көрөр, көрөр-истэр эдэр киһи буоллаҕына, билигин даҕаны бу бу хайысхатынан элбэх үлэлэри ыытар. Ол курдук манна Арчы буолар, Арчы дьиэтигэр буолар тэрээһиннэргэ бэйэтэ көхтөөхтүк кыттар. Уонна кини саха киһитэ эрэ бу дьиэҕэ сылдьар курдук саныыллар гынан атын омуктар эмиэ кэлэннэр бэйэлэрин кылааттарын киллэрэллэр. Ол курдук биһи культурабыт сайдыытыгар, биһиги олохпутугар эмиэ кэлии дьоннор бэйэлэрэ эмиэ кыра да буоллар кылааттарын киллэрэллэриттэн биһи наһаа үөрэбит. Мас рестлинг аан дойдутааҕы төрдүс чемпионатыгар кыттар хамаандалар Дьокуускайга кэллилэр. Биир бастакынан Белоруссия, Бенин уонна Того спортсменнара Саха сиригэр үктэммиттэрэ, ол кэннэ Венгрия, Греция, Словакия уонна Индия мадьыналара кэлбиттэрэ. Азербайджан, Бразилия хамаандаларын күүтэллэр, үтүө үгэс быһыытынан ыалдьыттары арыгылаах алаадьынан уонна кымыһынан уруйдууллар. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа чемпионаты быһа эфиргэ сырдатыаҕа, маны тэҥэ Матч ТВ федеральнай ханаалга эмиэ көрдөрүөхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, биһиги биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Шишкин дом тутуу хампаанньата билигин бу өҥүрүк куйаас күннэргэ биллэн турар дьон сэргэ дьиэ туттар үгэнэ маныаха кини элбэх үлэни ыытар. Ол курдук биһи корреспондеммыт таас дьиэ куорабын хайдах туппуттарын көрдө билистэ. Ол туһунан билигин эһиэхэ салгыы көрдөрөбүт. Биир этээстээх, гаражтаах таас дьиэ тутуутун үлэтэ былырыын атырдьах ыйыттан саҕаланан, сотору кэминэн дьиэ хаһаайыннара күлүүстэрин тутан дьиэлэригэр киириэхтэрэ. Оттон билигин тутааччылар үлэни салгыыллар. Биһи бу таас дьиэни былырыын саҕалаабыппыт. Атырдьах ыйыгар бастаан окладыттан бу фундамена УШП фундамент буолар. Ол эбэтэр утепленная шведская плита диэн. Кини бу именно по периметру туохтаах ленточный фундаменнаах, уонна иһигэр капитальный стильнарыналар эмиэ ленточный. Онтон аллара тугар как плита прикрытие курдук армировкалаах двойной. Утепление хүрбэ сантиметр, полистирол, онно бу как плита курдук маннык плита плитка курдук кутулан кэбэр. Мас тутууттан таас тутуу уратыта ыйааһыныгар сытар, таас дьиэ сири күүскэ баттыыр буолан, дьиэ акылаатын болҕомтолоохтук сөпкө кутуллуохтаах. Тутуу үлэтигэр күн тыгар хайысхатын учуоттаан, сүрүн хоһу сырдатарын курдук сөптөөхтүк былаанныахха наада. Дьиэ үс өттүттэн бастаан киирдэххэ прихожайга ааһабыт, прихожайтан санузелга киирэбит. Ол кэннэ прихожайтан совмещенная кухня-гостиная уонна икки утуйар хостоох. Ол курдук дьиэттэн гаражка эмиэ ааһыахха сөп. Фасад үлэтин кэннэ 9 да 2 аҥаардаах күүлэ тутуута былааннанар, бу дьиэ акылаата куораба 2 ый оҥоһуллубута. Бу именно кровля, крыша үлэтигэр холобура болҕомтону ууруохха наада фронтонга. Фронтону биһи көрөргө курдук дюймовка досканы оҥоробут, елочка, крыһабай болун диэммит көстүүтүгэр. Онон бу свестра хайаан даҕаны истиэнэттэн быган турар биһи стандарт курдук 4,5 сантиметр оҥоробут. Тойтагын кини ардахтан, бу самыртан атасаат капжы курдук истиэнэни көмүскүүр. Дьиэ тутуутун уопсай сууматыгар уу барар систиэмэтэ, хоруобуйата киирэ сылдьар. Сорох дьиэ кыһынын сөрүүн буолар, онно муоста эрэ буолбакка, дьиэ үрдүн оҥоһуута эмиэ улахан оруолу оонньуур. Потолокпут утеплениетыгар бу доскабыт үрдүгэр изоспан эффект уурабыт. Ол эбэтэр бу светоотражающий өттүнэн аллара өттүгэр ууруохтааххын. Оччоҕуна дьиэттэн сылаас таххыбат, онна тымныыны буонан киллэрбэт. Онна бу үрдүгэр опилка кутабыт. Өскөтүн эһиги, күндү көрөөччүлэр, түргэнник хаачыстыбалаах дьиэ туттуоххутун баҕарар буоллаххытына, идэлээх дьоҥҥо Шишкин Дом компанияҕа билсиҥ. Сиһилии 25 88 88 нөмергэ эрийэн сүбэлэтиҥ. Бу курдук Шишкин Дом компания өҥөлөрүнэн эһиги, күндү көрөөччүлэрбит, туһаныаххытын сөп. Бу куйаас күннэри, сааһын, сайынын, күнүһүн, күһүнүн эһиги дьиэ туттарыаххытын сөп буолар. Бүгүн оттон эте биллэр олоробут, онто оттон эһиги бары билэҕит, халандаарга бүгүн өйдөбүл уонна кутурҕан күнэ бэлиэтэнэр. Кыайыы волонтердара диэн хамсааһын биһиги республикабытыгар, күндү көрөөччүлэрбит, үлэлиир. Бу хамсааһын Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Алгыс Петров бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Алгыс, үтүө күн буолду. Үтүө күнүнэн. Бүгүн отто бэлиэ күн историяҕа, маны ыччат дьон ордук оттон эмиэ болҕомто алаҥҥыт эмиэ тэрээһиннэри ыытаҕыт, кэккэ тэрээһиннэри дии. Холобура, бүгүн эһиги бу 522 күнүгэр туохханнык хамсааһыннары ыытаҕыт? Оттон бу күҥҥэ бүтүн Россия үрдүнэн Россиятааҕы «Свеча памяти» диэн акция тэриллэр. Бу акцияҕа оттон биһиги бу ыччат лидердара буоламмыт, бүгүн 11 чааска солдат Туймаады диэн мемориалга эмиэ чүмэчибитин ууруохтаахпыт. Онна бу акцияҕа онлайн эмиэ кыттыыны ылыахха сөп. Бүтүн федеральный эмиэ сайт бар, свечапамяти.рф диэн. Онно киирэҥҥит эмиэ бэйэҕит бу аймаххыт туһугар эмиэ өйдөбүнньүк чүмэчи уматыаххытын сөп. Ону бу чүмэчи уматыллара диэн бүтүн Россия үрдүнэн хас биирдии субъект хас чүмэчини умаппыта биллэр. Билиҥҥи туругунан 1200 киһи Саха сириттэн чүмэчитин уматта. Оттон тэҥнээн көрдөххүнэ, холобур, Бурятияҕа 1800. Ол иһин биһиги бу күн бэйэбит өбүгэлэрбит туһугар аймахтарбытын, онон чугас дьоммутун ыҥыран тураммыт, сэриигэ кыттыбыт аймахтарбыт туһугар эмиэ ити сайтка киирэн чүмэчи уматыахха сөп. Ол сайпыт өссө биирдэ? Свеча памяти.рф. Свеча памяти тахтахан кэлэр буолу, ди бастайынна. Хөп, онуттан маны таһынан өссө туох тэрээһиннэр бааллары уонна бу Кыайыы волонтердар хамсааһыҥҥа туһунан эмиэ билиһиннэрдэргин. Оттон бу эрдэ эппитим курдук 11 чааска ыччат лидердара буоламмыт «Свеча памяти» диэн акциябытын ыытабыт. Бу манна республика оттон хас биирдии улахан общественной организацияттан эмиэ представителлэр кэлиэхтэрэ. Ну, мин санаабар ити акция эмиэ улахан суолталаах буолуоҕа. Тоҕо диэтэргин бу именно эдэр көлүөнэ бу сэрии туһунан өйдүүр, сэрии туһунан саныыр диэн өйдөбүллээх бары кыттыыны ылабыт. Инньэ гынан манна эмиэ бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, бу кэлиҥҥи кэмҥэ кыайыы туһунан ыйытыылар наһаа актуальнай буолаллар. Ол иһин ыччаппыт эмиэ саамай саамай көхтөөх кыттыыны ылаллар. Холобур, соторутааҕыта биһиги бу кыайыыга аналлаах мероприятияларбытын түмүктээбиппит. Ону ол түбүгүнэн биһиги волонтердарбыт 22 тэрээһин ыыппыттар. Уонна бу бүтэһик тэрээһиммит, кыайыыга сыһыаннаах тэрээһиммит туох диэн этэ? «Сад памяти» диэн. Манна эмиэ Ити куоракка, отон районнарга миги тыллыбыта. Бу эми бүгүлэрбит ааттарынан эми масылордууппут. Ну итинне тегнен көрдөхүнэ тыһынча күһүстен тахса волонтер ити тэрээһиннерге көмө болбуттар. Ол этен туран тунеме этиэхэ бу хахарин иччата кырдьык хери туһунан умнубат, хери туһунан билер, онно хери туһунгар элбэх тэрээһиннери ыытар. Эти кепчилер дохана биһиги арасыллага тэрээһиннер көрдөрдүбүт, холобура харыскалар игинсеп. Бу эһиги хамсааһыңытыгар ыччат дьон кэлиитэ барыыта төһө элбээн иһэри сыллата, уонна бу кыйы волонтердар хамсааһын туһунан билиһиннэрдэргин. Ата кыйы волонтердар еген бу хери туһунан кырдьыгы көмүскээһин ден. Онно быйыл биһиги бу гранты главы ден конкурска кыйы волонтердара ден проегынан грант сүйбүппүт. Ол грамотынан 3 миллион 200 тыһынча курдук сумманы кыйбыппыт. Ол суммабытын биһиги бу улустарга эмиэ бэйэбит отделение оҥорон быдан элбэх ыччаты бу хэриигэ сыһыннаах тэрээһиннэри ыыталларыгар бигэргэтэргэ, күһүрдэргэ аналлаах проект болар. Инньэ гынан бу сылга биһи былааммыт улахан. Улахан үлэбитин билигин уже хаалаатыбыт. Раз ветеранской организациялары кытта, патриотической организациялары кытта бирге мустаммыт методическая рекомендация оҥорожобут. Ол методическая рекомендация бытынан уже бу күһүҥҥэттэн үөрэх жылаһалыныгыттан эме улахан набордары оҥорон күстээх үлэни гитары турабыт. Очутугар республика бу оскуолаларын бартын хабан холобура иникитин билир булан бар буллаға ди. Сөп наха чугай. Оннотон өсі бидде ханатыqqa бүгүн қаска қанна қайдақ. Бүгүн күн бүтүө ардылы свеча памяти.рф ден сайтка киренгит чүмечү матыхытын сөп. Онна бүгүн 11 часка солдат Туймады ден мемориальный комплекска ыччат лидердара эме бу свеча памяти ден тэрээһини ыытыхтара. Алгыс мақтанабыт, оноттон эн ыытар үлэҕэр бу холобура ыччат дьон инникитин эмиэ маннык бирге түмсэн, бир сама булангыт бу курдук беле күннәргә эти курдук өйдөбүллэри ыытаргытыгар мақтанабын. Күндү көрөчлөр, олбур хигер билигин биһиги сүбэлэри бериэхпит оҕуруот өттүгэр, олбур хигер таһыгар сайын ара сүүнэй от мас үүнэргэр көрөчлөр битигэр анаан сөпкө олордуу туһунан биология билим хандьыдаата Константин Кривошапкин билигин этэр сүбэтин аматын эһиги көрү. Дэ бу тыыннаах олбуорбутугар олордорго биһиги кыра сэппэрээктэрбитин хайдах буорга олордорбутун билигин көрдөрүөм. Бастатан туран бу маннык оҥкучах хаһыллар. Дьигинэтэ төһөнүн элбэх улахан размердаах оҥкучах таҕаны онон үчүгэй, уонна онно буор кутуллар. Так, бу буорбут буоллаҕына биһи бүгүн акация олордуохпут. Бу саһархай акация диэн соҕуруу дойдуттан кэлбит гынан баран саха иһигэ сүрдээн сүрдүк үүнэр сэппэрээк. Бу боптуҥнар дьиэ кэргэттэрэ кииссэр, ол оннун олордорбутугар бу кумахтаах буору ыламмыт кутабыт. Буорбутун кутан бараммыт уу биир биэдэрэ уу кутабыт. Уонна бу буорбутун дьэ үчүгэйдик буккуйабыт. Ол оннук бурдук хааһы курдук буолуохтаах. Оччоҕуна бу манна силиһэ киирдэҕинэ куурбакка хаппакка үчүгэйдик үүнүөхтээх. Дьэ бу маннык курдук хойдубут арый хойдубут буорга болтушкаҕа биһи үүнээбитин олордуохпут. Та биһи бүгүн акация олордубут. Көрөргүт курдук бу акация силиһэ манна буора хуох. Ол гынан баран буордааҕа буолар ордук буолуо этэ, дьигинэтэ. Бу болтушкабытыгар буоллаҕына силиспитин, акациябыт силистерин бурдук тэнитэбит. Уонна баттаан биэрэбит. Оччоҕуна бу бадарааҥҥа силистэрэ үчүгэй бааты тарҕаналлар. Уонна дыаламмыт уонна сүмэ буор кутан биэрэбит. Буорбутун тэҥҥэ тарҕатабыт, баттыыбыт. Тоҕо манна салгын хоох буолуохтаах, салгын бар буоллаҕына араас ыарыылар, тэллэй ыарыылары үөскээннэр үүнээбитин сүһүрдэннэр өлөрөн кэбиһиэхтэрэ. Ол иһин бурдук үчүгдүк баттаан бараммыт бэйэтин буорунан эмиэ көмөбүт. Көмөн бараммыт атахпытынан баттыалыыбыт. Эмиэ салгын хоох боларын курдук гына. Бу орох хидигэ салгыннаах. Оны бу салгын хоох боларын курдук гына үчүгдүк үттээн биэрбит. Бу бүттэ. Өссө даҕаны бу кытытынан уонна бурдук туох оҥоробут. Сөп уонна эмиэ мульчированиебытын туһанабыт. Эргэ отуламмыт бу сиигэ көппөтүн наадатыгар ыламмыт сабан кэбиһэбит. Наха халын гыммаппыт. Сиигере туттаҕына биһиэхэ саамай сөп. Уонна үрдүттэн ыламмыт уу кутабыт. Бу биһиги сахабыт сиригэр бу мастар, сэппэрээктэр бэс ыйын биэһигэр уонугар олордуллуохтаахтар. Бэс ыйын биэһиттэн уонуттан уже бу Дьокуускай условиятыгар итиилэр, куйаастар түһэллэр. Ол иһин сэппэрээктэр, мастар, тииттэр сүрдээҕин ыартыйыахтарын эбэтэр ылсымыахтарын сөп. Инньэ гынан бэс ыйын биэһигэр уонугар дыла бу сэппэрээктэр, мастар дьигинэтэ олордуллуохтаахтар. Аны көрүҥ эрэ бу үрдүк хоҕус сэппэрээк кини ууну көтүтэрэ сүрдээх элбэх буолар. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу үөһэ өттүн быһан кэбиһэбит. Бурдук. Хөп, оччоҕуна ууну көтүтэрэ аҕыйыыр, силиһэ быдан үчүгэйдик үлэлиир уонна уутун оборон бу аҕыйах кыра размердаах сэппэрээккэ быдан тиэрдимтиэ буолар. Инньэ гынан хаһан баҕарар олордорго сүрдээх улахан сэппэрээги эбэтэр маһы ылбакка кыратык сөбүнэн кыра хоҕус размердаах ылан олордор ордук буолар. Күндү көрөөччүлэр, дьэ ити курдук Константин Кривошапкин этэр сүбэтин эһиги тускутугар туһаныҥ, олордуох иннинэ киһи тугу гыныахтааҕый, хайдах гыныахтааҕый, ол туһунан кини этэр сүбэлиир. Биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэн салгыы баран иһиэххэйиҥ, олох араас эйгэтин таарыйар ыйытыыларга бүгүн биһиги хоруйдары истэбит, билэбит. Эрдэ учуокка турбут эбийиэктэр бас билээччилэрин быһаарыы, хапытальнай тутуулары сир учаастагар сыһыарыы диэн тиэмэннэн биһиги кэпсэтиэхпит. Бу сир бар, эрэр хаһаайына биллибэт, манна то киһи хайдах гыныахтааҕый, онтон да атыны билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Федеральный кадастровый палата Саха сиринээҕи салаатын баазаны көннөрөр салаа начальнигын солбуйааччыта Светозар Семенович Попов бүгүн мин хасырдааҥы ыалдьытым. Үтүө хасырдан. Үтүө күннэн. Дэте тэбит холобура сир бар, ди эрэр хаһаайына гин биллибэт, маннык түгэҥҥэ киһи хайдах гыныахтааҕый, онтон бу кэккэ бу эйгэҕэ тэрээһиннэри эһиги ыыппыккыт сыл буолан эрэрди. Дьонон бу тэрээһиннэр тустарынан кэпсээн саҕалыырым буолла. Законҥа бу норма киирбитэ дьиҥинэн сүүрбэ сыллаахха киирбитэ. Оҕунан маан үлэлээбитэ биир сыл буолан эрэр, ол 29 сыллаҕа бу ыйга уже ровно биир сыл буолар. Оҕунан маан республика үрдүнэн улахан хамсааһын кыайан тахсыбакка турар. Ол иһин бу кылгастык мин бу мероприятиелар бэрээдэктэрин туһунан кыратык этиэх баарабын. Итинэн дьин основном дьарыктанааччы олоҕу местный муниципалитеттар буолаллар. Бэйэн дьаһайыы органнара. Кинилэр бастаан бэйэлэрэр бар докуменнары анализтаан көрөн бараннар, эбии тиийбэт буоллаҕына запрос оҥороннор МВДга, туохха ЗАГСка, налоговайга запрос оҥороннор толору хибиэнньэ хомуйуохтаахтар. Эрдэ учуокка турбут объекттар правообладателлэрин тустарынан уонна ону биһиэхэ ыытахтаахтар. Ону ыыталларыгар бастаан кинилэр сайка биллэри таһаарыахтаахтар, бэйэлэрин сайтарыгар муниципальнай дьаһалларыгын таһаарар бэрээдэк быһыытынан. Онно кинилэр правообладателлэр хайдах бэйэлэрин тустарынан информацияны биэрэллэрин бэрээдэгин суруйуохтаахтар. Оччоҕуна ону көрөннөр оннук объектаах правообладателлэр бэйэлэрин праваларын регистрациялаабакка сылдьар иин буоллахтарына, кинилэр информацияны тустаах ол муниципальнай органҥа аҕалан биэриэхтээхтэр. Ол кэнниттэн муниципальнай образование дьаһал бырайыагын таһаарыахтаах. Бу эрдэ учуокка турбут объект правообладателя булулунна диэни. Уонна ол дьаһалын эмиэ сайтыгар таһааран таһаарар. Уонна правообладательга бэйэтигэр ыытар. 45 күн кэтэһэр. Уонна возражение кимде утарыласпат буоллаҕына, эбэтэр атын заинтересованный киһи бу сыыһа таххан эрэ дьаһал диэбэт буоллаҕына, кини маны таһаарар. Уонна биһиэхэ заявление быһыытынан ыытан, бу правообладатель туһунан биһиэхэ киллэрэр. Ити Росреестрга. Росреестрга. От бу сир учаастагы оны капитальный тутуу сибэһэ туох суолталааҕый? Ити дьигинэн инник балаһыанньа тахсыбыта диэн урут кадастровай палата хаҥаҕалан үлэлээн эрдэҕинэ туох сир дьон туохтара правообладателлэрэ туохтара заявление биэрэн учуокка туруохтаах этилэр. Ону аһара хамсааһын барбат этэ. Ол иһин бастаан инвентаризация диэн буолбута. Ол муниципальное образованиеларга эмиэ сорудах түспүтэ. Эһиги инвентаризациялаан киирдэргитин уонна учуокка туруоруҥ диэн. Ол туруоралларыгар регистрация хатаммат этэ. Ол иһин правообладателя суох учуокка элбэхпэ сир турбута. Ол кэнниттэн 2013 сыллаахха аны тутуу, капитальный тутуу объектара кадастр учет барбыттара. Онно эми инвентаризациянан БТИ органнарыттан объекттар киллэрбиппит. Олар эми правообладателя суохтар, то этилген закон быһыытынан регистрация права только киһи бэйэтэ тус бэйэтил заявление биэрдэҕинэ ааһар этэ. Ол иһин оннук правата суохтар тустуунан туралар этилэр уонна сибээһэ уох сир уонна капитальнай тутуу объега элбэх буолан хаалбыта. Ол иһин бу үлэни билигин ыыта турабыт. Ол тоҕо ыытарга диэтэххэ, биллэн турар, киһи регистрациялаан баран ол бу сделка оҥорор гыннаҕына дуу, кредит ылар гыннаҕына дуу, объекттар хибээстээхтэрин биһэбэт көрдөнөр аха. Онто суох сделка да ааспат, ол кредит тааһар кыаҕа. Ол иһин төһө кылларынан биһиги бу базабытын бинегал хамсаабыт сир баай дуол реестрин толору базаҕа данныйдары киллэрэммит үлэлэтэрбит туһугар биһиги ити бу үлэни ыытабыт. Дьон хэрге холобура ити эттин ди наһаа улахан хамсааһын барбакка турар ди. Республикаҕа ди. Ити бу тугунан боллааны правообладателлер кеннere боллааны бу бир жыл иһигэр барбата почти. Дьэ тоҕо? Ото дина муниципальный образование теллеринэн ити особенно кыайбаттара диэн запростара. Запростара элбэх баай тагытыахтаахтар. Онно 15 күн иһигэр эппиэттиэх хуохтаахтар, онтукалара кыаллыбат. Биһиги өттүттэн балаана испиэһиги эрдэ киирбит объекттэр испиэһэктэрин муниципальный образованиеларга барыларыгар тархаппыппыт былырыын. Ол үлэтин оттон төһө калларынан түргэтиэхтэрин наада кинилэр. Уонна ол эрэ объекттэр буолбакка, ол объекттэргэ тэҥнэһэр кыахтаах объекттэр бааллар. Эрдэ киирбит объекттэр буолуохтаах, уруккуттан правалара баар буолбут, ол аата урукку закон о регистрации бар, 222 нөмердэх. Ол дьайыан иннер киирбит көстүбүт правалаах объекттары буллахтарына кинилэр ол правообладателлэри буолбакка, ол объеги эмиэ биһи базатар киллэр кахтахтар. Сир учаастагы оны капитальный тутуу сибээһин олохтуурга бу холобура бас билээччи хайдах көмөлөһүөн сөбүй? Ити сведениялар бала биһи обязательно муниципалитеттен билинер келеллер. Ол иһин кини оннук объекттаах буоллаҕына, ону бигэргэтэр документнаах по съемкалаах то ханнык договор купли-продажи бар ду, онно сире уонна участок көстө дьалар иккиэн. Оннук туон копиялаан баран, документ копиялаан баран муниципальное образованияга, более конкретно архитектураға, городской архитектураға ду, этер оройон кининээҕи тэрилтэҕэ ду кэлэн заявление оруйахтах. Бу Росреестрге холобура ти эттибит ти хайдах киһи тутан туу ханнык гыннаҕаны киириэн сөбүй диэн. Ити база холобура туттарга төһө судургуну? Базадан бии базабыт. Ото бии базабыт элбэх паайы публичный доступтаах карталардаах таҕаны онлайн сведения киһи көрөр да кыахтаах Росреестр сайтыгар. Ону киһи киирэн көрөр кыахтаах. Уонна запрос оҥорон киниэхэ бу эрдэ киирбит объега бар ду уохту диэн эмиэ запрос оҥорон билиэн сөп. Ыраахтан дьиэттэн олорон эмиэ көрүөххэ булла. Дьиэттэн олорон электронный сервистеринэн эмиэ запрос көрдүөн сөп. Хэп онотон түмүккэ тугу эмит сүбэ ама курдук ыҥырыы курдук эттерге. Кылгастык биремен туһанан этиэхпин баарабын бу биһиги республика отуртаатаҕай саҥа система координат көстө. Онтон сибээстээн ти публичный карталарбыт үлэлээбэккэ тураллар. Ол иһин элбэх баки возмущайсыгынар, ону сурук бааты суруйаллар. Ол иһин кырдык кэтэһэ түһүҥдиэхпин баарабын. Центральный кадастровый палата онон үлэлиһижер. Ол иһин сотору Ити көһүүнү бартан чөлүгэр түһэрдэхтэринэ публичный кадастровай картаҕа эһи участоктаргыт, зданияларга көстөн кэлиэхтэрэ миэстэлэригэр. Сөп, Светозар Семенович, мактанабыт, онон ыытар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, ити курдугуттан сир туһунан бүгүн биһиги бу хасырда кэпсэтэн аастыбыт. Билигин биһиги салгыы реклама тохтуохпут, реклама кэнниттэн саҥа чааска үктэниэхпит, саҥа чааска эмиэ өгүһү, хонуну кэпсиэхпит, тиэрдиэхпит. Бу тюхастарда саҥа күн биэрини кытта бииргэ болуҥ диэн эһигини биһирэннэн ыҥырабыт. Үүнэр күҥү түтүөтэ үөрү көтүөр гыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ кэрэ бэлиэ буолуохтун амара халикай бэҕэтин ахтылҕан ыар санаа кууспатын алаһа чигэс эһэ дьиэҕэтин аламай маҥан күн бүгүн эмиэ сырдаттын сылааһынан илгийдин диэн эһиэхэ күндүтүк аныыр көрөөччүлэрбэр мин бу сарсыарда этэбин тыынабын. Хаҕа чааска үктэннибит өрөсүркэбит киин куоратыгар аҕыс чаас буолла. Бу чааска эмиэ эһиэхэ биэрибит иккис түһүмэҕэр үгүһү сонуну кэпсиэхпит. Биһини кытта арахсыбакка тэйбэккэ бииргэ буолуҥ диэн этэбит. Бүгүн бэс ыйын сүрбэ иккис күнэ халандаары арыйабаттаатаха бүгүн сэриде күн. Бу күн оттон историяҕа өйдөбүл уонна бу кэлэстэбил күнэ диэн биһиги билэбит истэбит. Күндү көрөөччүлэр, бу сэрэдэ күн эйгэ диэн күнүскү биэриибит биһинэ дробияҕа туһуланыаҕа спорт дробия кэрэ көстүү, ситиһии, хамнаныы, чөл олох дробия төрдө. Мас рестлингэ Россия спордун маастара, армрестлингэ норуоттар иккердарынааҕы класстаах спорт маастара, мас тардыһыы курдук дэгиттэр спорду аан дойдуга тарҕатааччы Сардана Осипова. Экзомассаж диэн тугун, кимиэхэ барсарын, доруобуйа хараама диэн медицинаҕа өр сыл үлэлээбит исписэлиис бырагырааматын эһиэхэ бүгүн көрдөрүөхтэрэ, этиэхтэрэ, сүбэлиэхтэрэ. Эйгэ биэри бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетигэр экзомассаж, онтон да атын тула бүгүн кэпсэтии буолуоҕа. Онон бука диэн будильник туруоран, бу доруобуйа туһуламмыт биэриини эһиги бүгүн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Билигин салгыы эһиэхэ анаан сарсыардааҥҥы күн-дьыл туруга ону көрүөххэ истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, сарсыарда 6 чааска бүгүн өрөспүүбүлүкэбит киин улуустарыгар температура 15 градус сылаас, күнүһүн 24 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда температура 16, күнүһүн 24, Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 14, күнүһүн 23, Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 12, күнүһүн 25 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыыттан сарсыарда температура 13, күнүһүн 21, Өрөспүүбүлүкэбит арҕаа улуустарыгар сарсыарда 13, күнүһүн 22, Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 7, күнүһүн 19, Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 15, күнүһүн 18, Хотугулуу-арҕаа улуустарга температура бүгүн сарсыарда 5, күнүһүн 11 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температура 17 градус сылаас, салгын баттаҕын 704 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕаа диэкиттэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2-3 метр түргэннээх тыаллаахпыт. Күнүскү температура сарсыарда 26, 28 градус куйаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу сарсыарда сабаҕалаан суруйаллар. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы эһиги олорон эрэҥҥит өрөспүүбүлүкэ сонуннарын билсиҥ, тылы информационный улуспалетергер биэрэбин көрүөх. Саха сирэ информационный биэриини саҕалыыбыт. Үтүө саданан. Бүгүн кутурҕан күнэ 1941 сыллаахха бэс ыйын сүрбэ иккис күнүгэр Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. Сэбиэскэй Союзка фашистскай Германия сэбилэниилээх күүһэ саба түспүтэ. Ыар сүтүктээх Улуу сэрии 1418 күн устата барбыта, итини ыам ыйын тохсус күнүгэр 1945 сыллаахха биһиги дойдубут кыайыытынан түмүктэммитэ. Хаан тохтуулаах кыргыһыы толоонугар сүрбэ 6 мөлүйүөн 600 тыһыынча Сэбиэскэй Союз олохтооҕун сырдык тыына быстыбыта. Экономическай санкция саҕаланыаҕыттан үгүс урбаанньыт уустуктары көрүстэ. Ити эрээри республика салалтатын өттүттэн дьоҕус уонна орто бизнескэ кэккэ өйөбүл миэрэтэ көрүллэр буолан, оҥорон таһаарыыга бэрт көмөлөөх буолла. Холобура, эрдэ улахан бырыһыаҥҥа баантан хаччылар буоллахпытына, билигин чэпчэтиилээх кредит көрүллэр. Онон оҥорон таһаарар кээмэйбит аҕыйаабат, тэтиммитин ыһыктыбаппыт, үлэ миэстэтэ да оннунан хаалар диэн урбаанньыттар бэлиэтииллэр. Киин куоракка электросамокаттаах дьон кыттыылаах суол саахала элбээтэ, быраабыла быһыытынан самокаттаахтар сатыы дьоҥҥо киирсэллэр. Кэнники сылларга гироскутер, моноколеса, электросамокат курдук техникэ киэҥник тэнийэн эрэр. Оттон маннык тэрили 14-тэриттэн үөһэ саастаахтар эрэ илдьэ сылдьаллара көҥүллэнэр. Ол быраабыла быһыытынан электросамокат, скутер или велик да буолан, олох четко илиигэ тутан баран холо көрүөхтэн налево, направо, уҥа хаҥас өттүн көрөн баран биирдэ холо туруохха. Статистиканы тэҥнээн көрдөххүтүнэ, бу сылга ДТП элбээтэ, потому что это мин ханаабынан быйыл былырыын ковид буолбута, ол иһин билин дьон таһааччы таххан элбээннэр уже ДТП олин улааппыт. Туймаада норуоттар икки ардыларынааҕы 29 Олимпиадаҕа алта дойдуттан уонна Россия алта регионуттан 400-тэн тахса оҕо кыттаары бэлэмнэнэр. Олимпиада бэс ыйын 30 күнүттэн 30 ыйын онуһугар диэри норуоттар икки ардыларынааҕы интеллектуальнай оонньуу иитинэн ыытыллар. Ростов уобалаһын хамаандата бастакытын кытта кэлиэ, оттон саамай улахан састаабынан буоларын курдук Казахстан кэлээри бэлэмнэнэр. Предметтэринэн ыллахха ордук элбэх 138 оҕо математикаҕа киирсиэҕэ, лигаларынан уонна предметтэринэн муҥутуур кыайыылаах кубогын ылар иһин аан дойдутааҕы, бүтүн Россиятааҕы улахан олимпиадалар бастыҥнара, призердара билиилэрин тургутуохтара. Тэрийээччилэр Саха сирин хамаандатыгар эрэнэллэрин бэлиэтииллэр, үөрэтэр дьарыктар саҕаланнылар. Бэс ыйын 26 күнүгэр бастакы уонна иккис хамаанда састааба быһаарыллыаҕа. Олимпиада математикаҕа, физикаҕа, информатикаҕа уонна булкаас форматтаах химия предметигэр ыытыллар. Рядовой Чарин киинэни Донецкай республика Кировскай куоратыгар көрдөрдүлэр. Санаттахха, Россия күнүн иитинэн бэс ыйын 12 күнүгэр Кировскай куораты кытта бииргэ үлэлэһэр дуогабарга республика илии баттаспыта. Саха сирэ социальнай инфраструктура уонна олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба эбийиэктэрин чөлүгэр түһэрэргэ көмөлөһүөҕэ. Оттон Рядовой Чарин киинэни Саха сирин делегациятын өйөбүлүнэн олохтоохтор киэҥ дьүүллэригэр таһаардылар. Бу 1947 сыллаахха фронтовик суруйааччы Тимофей Сметанин сэһэнинэн уһуллубут киинэ. Байыаннай уус-уран хартыынаны социальнай ситимҥэ 12 мөлүйүөнтэн тахса киһи көрбүт. Кыайыы күнүгэр киинэ СТС ханаалга тахсыбыта. Норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньуу быйыл Приморскай крайга ыытыллар. Үгэс быһыытынан бэс ыйын 24 күнүгэр Өлүөнэ очуостарыгар оонньуу уотун уматар сиэр-туом толоруллуо, алгыс тыл этиллиэ. Итиэннэ уот эстафетата Дьокуускайга Үс Хатыҥ сириттэн саҕаланыа. Факелы ааттаах-суоллаах спортсменнар Сардана Трофимова уонна Василий Егоров тутан сүүрүөхтэрэ. Оонньуу уотун уматыы үөрүүлээх тэрээһинигэр Россиятааҕы Олимпиада комитетин, Азия Олимпийскай Совет, Азия оҕолоро кыһыҥҥы оонньуу тэрийэр комитетин бэрэстэбиитэллэрэ кытталлара күүтүллэр. Онтон бэс ыйын 27 күнүгэр уот Приморскай крайга көтүөҕэ. 30 чыһылаттан 30 ыйын 28 күнүгэр диэри оонньуу уотун эстафетата край бары оройуонун хабыаҕа. Быйылгы оонньуу факела лотос быһыылаах, бу Приморскай край сүрүн бэлиэтэ. Биир киилэ 700 грамм ыйааһыннаах барыта биэһэн факелы бэлэмнээбиттэрэ, оттон Азия оҕолоро оонньуу арыллыытын сиэрэ-туома 30 ыйын 28 күнүгэр Владивосток куоракка буолар. Күрэхтэһиигэ 2000 кэриҥэ спортсмен кыттара сабаҕаланар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, үтүө тыллары тулаҕытыгар биһиги ыалдьыттарбытын кытта салгыы кэпсэнэбит. Билигин биһиги кэпсэтэр, ырытар, эһиэхэ тиэрдэр тиэмэбит тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр санаторий өҥөтө диэн. Дьэ бу тугуй, бу туһунан бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпит. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын оҥорор таһаарар тиһигин хааччыйар киин салайааччытын солбуйааччыта Дмитрий Анатольевич Филиппов бүгүн хасырдаҥ ыалдьытым. Дмитрий Анатольевич, дорообо. Үтүө күннэр. Тэтэбит тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр санаторий өҥөтө диэн. Бу тугуй, бу хаһааҥҥыттан үлэлиирий, манна ким туһаныан сөбүй? Сөп, бу маннык биһиги тыаба хаһаайыстыбатын эйгэтигэр биһиги республикабыт атын эйгэлэрин курдук эмиэ санаторийдарга ыыталыыр. Бу маннык ирдэбил, маннык биһиэхэ санаторийдарга бу биһиги тыаба хаһаайыстыбатын чуруу үлэһит дьонун эмтэтэ, хынньата ыытыыттан бу 2009 сыллаахха хөптөөх окуон тахсыбыта. Именно бу тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттерин санаторийдарга хынньатыы диэн, ол чэрчитинэн оттон бу номнуо уже 13 сылыгар барда. Хыллата тэтимин ыһыктыбакка буолар. Хыллата тэтимин ыһыктыбакка буолар. Ол эрэн бу кэлиҥҥэттэн ковиддан хибэстэн эмиэ ахсааммыт аҕыйаата, куотабыт кытчаан иһэр. Но бу 2016 уонна 2021 сылы ылан көрөр эбит буоллахха, бу 5 сыл устата биһиэхэ 560 тахса киһи путевканан туһанна диэн билиэтиэххэ наада. Быйыл бу Холобура хаһааҥҥыттан хаҕаланарый уонна хас квота квота диэн баара буолуо дии эрэйдэххэ. Квота диэн тон быйылгы былаан быһыытынан 75 путевка берилдиэхтээх былааннанан турар. Отон ырытан көрөр эйип буоллахха, холобура биһиги тыаба хаһайыстыбатын үлэһиттэригэр путевка бериллэр. Бу путевка сударство суотугар агуһан бырыһана төлөнөр, түрбэ бырыһанан үлэһит бэйэтэ төлүөхтээх. Маны таһынан биһиги хоту оройуоннартан сылдьар үлэһиттэрбитигэр 100 бырыһыан үлэлэрин миэстэтиттэн бу санаторнай курортнай организацияҕа баран кэлэригэр проеһын эмиэ төлүүбүт. Хата үчүгэй баа эбитти. Оттон кимнээх барыахтарын сөбүй? Манна бар саастарынан дуу, үлэ ыстааһынан эбитэ дуу, ити Манна керчиктер доннаке олох маннык бобуулар хуохтар. Биһиги сүрүн икки дэбиллээхпит, маҥнайгы дэбилбит бу биһиги республикабыт территориятыгар олорор булуохтаах уонна тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлииһиджара 5 сылтан ордук ыл үлэлээбит буолуохтаах. Үксүн маннаттан аҕа хаастаах дьоннор бу парахатыыллар. Бу хыллата санаторийдар биде халаалара уларыйа турар. Холобура бу ники хылларга сүрэх, ис орган, сүһүөх, онтон датын халаа ыарыылара эмтэниллэри буоллахтарына быйыл Алтайскай крайга Белокуриха курорт кытта контракт түһэрсилиннэ. Инне гынан быйыл үксүн оттон ис органнары уонна сүһүөх ыарыыларын оттон эмтииргеттон үлэ барыахтаах. Э, наачы битте. Чо Алтай крайгар. Алтайга. Белокуриха. Холобура бу баран кэлбит аҕам хаастаах дьон эргэ ханалары хайдагы буркуларынан көрдөххүнэ дии холобура. Олус тасналары булу. Бидди баран кэлбит кытта дьону кытта кэпсэттэххэ даҕаны ыйтылаһан да көрдөххөттөн биһиги ыарахан үлэҕэ сылдьар дьоҥҥо биһиэхэ маннык олох көмө уонна путевка биэрэллэрэ олус наадалаах диэн этэллэр. Холобура барыахтарын иннигэр кинилэр түөрт эрэ документы туттараллар: заявление, паспорт, трудовой книжкэлэрэ уонна бу хайа оройуоҥҥа баар хиддэриттэн, олорор хиддэриттэн медицинская справка, онно били олохтоох бэйэлэрин терапия быраастара холобура анал салааны биэрэн ыытар, холобура бу киһини боттүгэр баһалааҕа диэн сүһүөхтэрин эмтииргэ дьэдьэт чоҕуна биһиги дьоммут 10 күн устата хытаннар хынньанан эмтэнэн кэлэллэр. Дьэ ол хаамай биһиэхэ наада диэн бу астыналлар. Бу манна холобура сайаапканы, холобура тыы хаһыстыбыт барыам баарар буллаҕына тутунаттана бу министерство да бу улууһун дьаһалтатыгар интиэн хуруйана хиэхат кэлэр дуһайаапка хайдаҕа инне. Сөп, ити тутула буллаҕына маннык. Бастатан туран билигин министерство бирикээһэ тахсыахтаах. Бу быйылгы квотабытын бигэргэтиэхтээхпит уоннаттан быһа холоон от ыйын маҥнайгы күнүттэн балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр дылыттан 60 күн документ тутуллуохтаах. Ол кэннэ 30 күн иһигэр дьэ кимнээх биэрбиттэрэ, документ туттарбыттарын көрөн, бэрибиэккэлээн баран 30 күн иһигэр бу бачча киһи маннык путевканы туһанар диэн список тахсыаҕа. Инньэ гынан уопсай эмтээһин бу балаҕан ыйыттан хааланыаҕа. Санаторийдарга ыытыы. Биһиги да дьоммутугар оннук кэмти бэһэр. Документleri икки көрүгүнэн туттарыахтарын сөп. Бастатан туран госуслуга нөҥүө, уоннаттан иккиһин министерствоҕа кэлэн бумажно туттарыахтарын сөп. Дебет. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги маны тутускутугар туһаныҥ, оҕолор сиэттэр эбээлэргитигэр, эһэлэргитигэр оттон эмиэ көмөлөһүөххүтүн сөп буолар. Дмитрий Антонович махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы биһиги рекламаҕа тохтубут, ол кэнниттэн эпиригэр киллиэхпит. Биһини кытта бииргэ олун. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө тыллары тулаҕатыгар Дьокуускай куорат олохтоох билимаҕа саҥар час буолла. Механа бартан бу часка билигин ким бэлиэр үлэтин диэки хайысхаламмыт буолуохтаах. Онуттан оҕолорго ыччаттарга бу сайыҥҥы үтүө кэм оскуоланы бүтэрээччилэргэ оттон эмиэ биир кэлим эксээминнэрэ, үөрэххэ туттарсыы, идэни талыы, ол сүүрүүтэ көтүүтэ буолуохтаах. Онон эһиэхэ барыгытыгар түбүктээх үлэ, үөрэх күнүн баҕардаҕым буоллун. Күндү көрөөччүлэр, бу нэдиэлэҕэ биһиэхэ өрөспүүбүлүкэ таһымнаах элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Олоҥхо ыһыаҕа күн бэҕэһээ Хотун Бүлүү туонатыгар Үөһээ Бүлүү сиригэр буолан ааста, дьон сэргэ сөбүлээтэ, астынна. Ону тэҥэ бу нэдиэлэҕэ биһиги Туймаада ыһыаҕын ыһыахпыт Үс Хатыҥ ытык туонатыгар, ытык сиригэр-уотугар, ону тэҥэ төрдүс аан уйтаах мас рестлиҥҥэ чемпионат буолара турар. Командалар биир-биир бу күн ахсын көтөр алпордугар кэлэллэр. Күн бэҕэһэттон Индия, Словакия, онтон даҕаны атын дойдулар кэлбиттэрин биһиги хонуннарынан эмиэ билэн истэн турабыт. Итин оттон бу нэдиэлэҕэ Татарстан Республикатын күннэрэ биһиги республикатер буолуоҕа. Ол чэрчитинэн биһиэхэ Татарстан киинэтин күннэрэ буолуоҕа. Онон оттон эһиги бу сайыҥҥы үтүө кэмҥэ отпускалаах сылдьар буолларгыт, бириэмэлээх буолларгыт, киэһэ үлэҕититин эрдэ бүттэххитинэ бу 5 чааска күн бүгүн итиэнэ киэһэ 7 чааска бу маннык киинэлэри тиийэн көрүөххүтүн сөп буолар. Манныттан киинэнэн эрэ муҥурдаммакка, бу Татарстан киинэтин режиссердэрэ, продюсердара эмиэ бу тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылыахтара диэн суруллар. Онон бүгүҥҥү программа оттон хассыҥҥыта бу курдук буолар күнүс 12 чаастан күн оройугар уонна 2 чааска эбиэт кэннэ бу курдук киинэлэри көрдөрүөхтэрэ. Онон бу тэрээһиннэргэ эһиги эмиэ кыттыһыҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Ото ханатын эттэххэ, былыргын баччаларга Татарстан Республикатын Республика күннэрэ эмиэ буолбуттара, онно эмиэ биһиги республикатын олус диэн сэргээбиттэр, сэҥээрбиттэр, уонна сөбүлүү түһэрсэн быйыл бу биһиги ытык сирбитигэр Туймаада туонатыгар Дьокуускай куоракка ыалдьыттыыллар, ол олус диэн үчүгэй. Итиэннэ күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ биир иһитиннэриилээхпит. Саха телевидениетигэр күнүс 4 чаастан Саха сирин норуоттара нахсыс спортивный оонньууларын сэрэбиэйэ быһа эфиргэ буолуоҕа. Бу маннык тэрээһин бастаан буолуоҕа. Манна буоллаҕына эһиги сэрэбиэй бырахсыыга үс көрүҥ ыытыллыаҕа: баскетбол үс төгүл үс эр дьон дьахталлар, волейбол эр дьон дьахталлар, уонна мини-футбол диэн физкультура диэн массовай спорт салалтатын пресс-сулууспата бу сонуну биһиэхэ иһитиннэрэр. Санатабыт, квалификационнай күрэхтэһиилэр түмүгүнэн хас биирдии көрүҥҥэ республика бары улуустарыттан 12-лии бастыҥ командалар талыллыбыттар. Онон күнүс 4 чааска бүгүн бэс сүрбэ көс күнүгэр Саха телевидениетигэр Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын сэрэбиэйин быһа эфиргэ эһиги бүгүн көрөөрүҥ, туоһу дьон буолаарыҥ диэн этэбин ыҥырабын. Билигин салгыы эһиэхэ анаан сэрэдэ күн сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий, гороскоп, ону көрүөххэ истиэххэ. Хой. Күн иккис аҥаарыгар уустук соругу быһаарар туһугар эбиэккэ диэри күүскүн уоххун хааларга аһарга бараама. Күдээринэ иирсээҥҥэ киирэн биэримэ, бу күн чугас дьонуҥ эйигин өйүөхтэрэ эрээри дьиҥнээх көмө көһүппэтэх өттүгүттэн кэлиэҕэ. Оҕус. Күн бастакы аҥаарыгар уруккуттан былаанныы сылдьыбыккын олоххо киллэрэргэр табыгастаах буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ, өйүҥ санааҥ хаһааҥҥытааҕар даҕаны тобуллубут. Эбиэт кэннэ үбү-харчыны кэмчилээбит ордук. Игирэлэр. Тулалыыр дьону кытта сыһыаныҥ уустугуруон сөп, чуолаан аҕа саастаах аймахтары кытта. Онон иирсээҥҥэ киирэн биэрбэт туһугар киэҥ көҕүстээх буол. Оччотугар күн бүтүүтэ ситиһии, дьоҕус кыайыы күүтэр. Араак. Күн бастакы аҥаарыгар санаабыккын ыһыктыбатаххына, суолгуттан туораабатаххына ситиһии күүтэр. Былааннаабытыҥ туолар олох чугаһаабыт. Ол эрээри саҥаны саҕалыыртан, айартан-тутартан туттуммут ордук. Кэлин да бириэмэ көстүөҕэ. Хахай. Күн иккис аҥаарыгар быһымах быһаарыылартан туттуммут ордук. Ол эрээри биир өттүнэн ити курдук суһал уонна соһуччу быһаарыы түмүгэр салалтан хараҕын далыгар киирэн дуоһунаһыҥ үрдүөн, бириэмийэ кэлиэн сөп. Дьон тылыгар кыһаллыма. Кыыс. Угаайыга киирэн биэрбэт туһугар дьону кытта кэпсэтэргэр болҕомтолоох буол. Эйигин ордук анааччылар бааллар. Эбиэккэ диэри ону мүччү түстүҥ эрэ, күн иккис аҥаарыгар санаабытыҥ барыта табыллыаҕа. Үп-харчы да кэлбэхтэһэр чинчилээх. Ыйааһын. Бу күн туохтан да кыбыстыбакка, урукку алҕастаргын сыыһаларгын көннөрүннэххинэ, сарсыҥҥыттан ситиһии табыллыы сиэттиспитинэн кэлиэҕэ. Үп-харчы да биллиэ, тапталгар да табыллыаҥ. Саамай сүрүнэ тиэтэй. Скорпион. Сыалгын-соруккун толорон баран тэйэр майгылаах буолаҥҥын, ордук санааччылар, илэмэ-халама түһээччилэр элбээбиттэр, сэрэниэххэ наада. Күн бастакы аҥаарыгар күүскэ үлэлээтэххинэ, бу нэдиэлэ барыта холкутук ааһар чинчилээх. Охчут. Дьыалабыай кэпсэтиилэргэ болҕомтолоох буол. Бүгүҥҥү быһаарыыттан кэлэр сыллардааҕы үлэҥ-хамнаһын тутулуктаах. Күн иккис аҥаарыгар ханна эрэ көһөргө, саҥа дьоннуун билсэргэ, сынньанарга табыгастаах. Чубуку. Олус сылайбыккын, сэниэҥ эстибит. Уопсайынан уоппуска наада буолбут. Онон төһө кыалларынан үлэттэн быыс булан сынньана, айылҕаҕа сылдьаһата. Сылайа, мөлтүү сылдьан уустук үлэни ылсыаҥ эрэ кэрэх, үлэлээбитиҥ иирсээҥҥэ, улахан алҕастарга тиэрдиэн сөп. Күрүлгэн. Күн бастакы аҥаарыгар уустук дьыалабыай боппуруостары кыайа-хото быһаарыаҥ. Ол эрээри иккис аҥаарыгар уустук ааҕар суоттуур, өйү сынньар үлэттэн аралдьыйан, тугу эрэ айбытыҥ-туппутуҥ туһалаах уонна барыстаах буолуоҕа. Балыктар. Уустук, улахан болҕомтону эрэйэр үлэни ылсыаҥ эрэ кэрэх. Бүгүн ону барытын ааһан иһэн кыайар туруктааххын. Аймах доҕор көмөтүүн үтүө тылынан таханньыма, кинилэр куһаҕаны сүбэлиэхтэрэ суоҕа. Күндү көрөөччүлэр, бу сүбэлэр отон эһиги тускутугар туһаныҥ диэн этэбит баҕарабыт. Биһиги ыалдьыттарбыты кытта бүгүн сэрэдэ күн эмиэ салгыы кэпсэтэн иһиэх хайыҥ. Күн астын биһиги республикабытыгар Дьокуускай куоракка Россия Министериум паркатыгар бу омук сиригэр олорор биир дойдулаахтарбыт форумнара буолуоҕа. Манна оттон бу тас дойдуга олорор биһиги биир дойдулаахтарбыт түмсэн эмиэ хана сыһыктара кэпсэтиэхтэрэ, эпсэтиэхтэрэ, онтон да атын тэрээһиннэр буолуохтара. Онтон бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар, ыалдьыттарбын үөрэн-көтөн, дьоллонон туран билиһиннэрэбин. Ол курдук Турцияҕа уонна Саха диаспора сүбэтигэр Саха дьылабыы түмсүүтүн култууратын уонна биир санааланыытын ассоциациятын председателэ Матрена Егорова бар. Үтүө сырдынан. Тыл билимин хандьыдаата, айылҕа харыстабылын туйгуна, Евразия айар гильдиятын чилиэнэ Светлана Ивановна Егорова Джонстон. Үтүө сырдана. Эйиэхэ эмиэ махтал. Наһаа үчүгэй, онтон эһиги эмиэ механабарыттан дойдутугар кэлэн эргиллэн, көтөн астынан, дьоллоно сылдьаргыт буолуо. Отон дойдубутугар кэлэн үөрүү бөҕөтө аха. Мин холобур уже төрөөбүт сирбэр абаҕа такаарыттым аха уже. Дьоммун көрөн Хаамый бута куйаас турар, самаан сайын атыылаан, айылҕа тыллар кэмигэр кэлэҥҥит көрө астынан дьэр буоллаххыт. Бэйэни билиһиннэриттэн саҕалыахха, пожалуйста. Аха. Оттон бу мин Англияҕа олорбутум отуттан сыл буолла дьон номнуо отуттан тахсан тиийиэм инниттэн уже саҥа кэс тыл проегар уже үлэлэһэ сылдьар этим. Онньо гынан ол командатыр Суорун Омоллоон литературнай редактордаан биһи саҥа кэс тылга үчүгэйдик үлэлэспиппит. Ону кэнникитин быллаан ол саҥа кэс тыл бэстилиэнэй кэпсээнэ Откровение Иоанна диэн Иоанн Святой Иоанн кэриэстэни Кини кэпсээнэ, кини Патмоска олорбутун, ол туһунан наһаа интэриэһинэй мин олохпор сабыдыаллары оҥорбут ол сылдьыым. Онтон дьиҥинэн духовность, холобура, култуура уонна айылҕа харыстабыла барыта ситимнээхтэр улахан. Ону ол холобур саха киһитэ ханна да тиийдэр син биир дойдутун олус ахтар уонна бэйэтин дьонугар тугу эмэ оҥоруон, көмөлөһүөн баҕарар, оннук санаанан салаттаран өрүү дьоммун саныыбын. Ол иһин буоллаҕына арай биирдэ аэропортка көрбүтүм фольклорнай таҥастаах дьон бөҕө тураллар эбит ыйыппытым, оказывается, Уэльска, Англияҕа международный улахан фестиваль буолар эбит. Онно мин сахаларбын ыҥыран, конечно, аан бастакынан первая ласточка Хатылаева, да, Клавдия Герман кэлбиттэр. Ол кэнниттэн хас сыл аайы сибээстэһэннэр уже атын оҕо да танцевальнай ансамбллара, аха, Эрэл диэн атын даҕаны Зинаида Попова айылгыта, Сима Толстякова эмиэ танцевальнай группата. Антон халҕаан аны бу студеннарбыт кэлэн Англияҕа научнай тэрилтэлэргэ билсиһэллэрин туһугар Лондоннааҕы международный молодежный форумҥа, научнай форумҥа бэйэлэрэ рефераттарын сурунан аҕалан ол тэрилтэлэри билсэ таарыйа босхо кэлэн сылдьаллар. Туска айаннарын, конечно, төлөһөргө өрүү Сафи Саха алмаас Провинвест барҕары уонна фонд будущих поколений көмөлөһөннөр махтал кинилэргэ. Отол культурный проекттар оннук саҕаламмыттара. Сөп, биһиги оттон тылы Матрёнаҕа биэриэххэ. Траваларын күндү көрөөччүлэр, күндү сахам сирэ дойдута. Биһи бу аҕыйах хонуктаата бэһэ кэлбитим. Биһи уопсайынан кэлибит диэн бу форумҥа диэн кэллибит. Саха диаспора диэн бу Ити бэлиэлээх Бэлиэбитин оҥостон. Хассын хаалынар. Икки күн ону бу омук сири олорор сахалар биһи хайдах түмсээхпитин, ону мантан инньэ хайдах бииргэ үлэлиэхпитин сөп диэн дьигинэн бастакы вопроспут. Тоҕо этэргин хас дойду аайы сахалар бааллар. Хорох сирдэргэ аҕыйах, хорох сирдэргэ элбэх. Кимнээҕэр элбэҕи үлэлииллэр, кимнээҕэр аҕыйаҕы үлэлииллэр. Ону бу хим биир общественный үлэ буоларын быһыытынан оннук ааҕыллыбаккын туга буллааны төрүтэ дойдугар тугу эрэ кынар буоллахына бэйэн туох төрүт үлэҕиттэн таһынан, дьиэн уон таһынан оччоҕуна эрэ ордук буолар диэн туох основной туохпут. Оннук. Онуттан бу холобура биһиэхэ Светлана Ивановна диэти кэккэ тэрээһиннэрин тагытар ди холобура культура, айылҕа түгэрден Хас дойду аайы оннук сахалар бары ис-иһиттэн холор биһи аҕай хонуктаата Турцияҕа бу аан дойду ыһыаҕа диэн омук сири олор сахалар мунньаһатан форум курдук эмиэ оҥорбуппут бастакы этабын. Онно эмиэ хас биирдии кыттааччы, хас биирдии тэрийээччи олохтуох баар күүһүн барытын биэрэн туран. Уон оттон саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар бу эмиэ эмиэ биир үчүгэй тэрээһин буолан ааспыта. Ол туһунан кэпсииргит буолла. Биһи Турция Омукка олорор сахалар маннык 100 киһи талбыппыт Саха сирин бу 100 сылын историятыгар диэн хас биирдии хас биирдии культураттан, үөрэхтэн саха олоҕор маннык хайдын хайдыытыгар бэйэтин бириэмэтин биэрбит дьоннору диэн бэйэбит таламмыт хүрбэ хэттис муус устарга маннык мас олордор акция кыттаммыт 100 мас олоппуппут, ону хасын форумҥа туттарыахтаахпыт. Дьэ бу буолар тура форумтан тугу күүтэҕэ тикэтээҕэ Светлана Ивановна ордук эн? Оттон олоҥхо дойдутугар кэлэн баран ол күүтэрбит элбэх буолла, биллэн турар бэйэбитин дуоһуйа дойдубут ыһыаҕын көрүөхпүт. Уонна мин холобура санаан кэлэбин урукку буолан ааспыт олоҥхо конференцияларын, хайдах биһи кыттыһан университет преподавателлэрин кытары олоҥхону английскайдыы переводтаан Англияҕа таһааттарбыт эмиэ санаан ааһарабын. Оттон уонна, конечно, манна сылдьан бу этэн ааһыахха сөп. Үчүгэй баайдар творческая группа бар Арктик фильм диэн кинилэр бу Англияҕа олохтоох сестру милосердия Кейт Мартин туһунан киинэ оҥорор документальный. Олорго көмөлөһө ону кинилэр холобура сахалар өйдүүллэр дьон үтүөнү оҥорбутун. Кинилэр Англияҕа булан ол дьахтар төрүт умнан кэспиттерин кинилэр инициативаларынан биһиги туохтуубут ити памятнигын сибэтигин. Мин былаана просто биир тыл диэхпин баҕарабын. Бэл кылгастык эргин. Форумҥа дьигинэн кэтэһэрбит диэн биһи мантан омук сирэ олорор сахалар, онно Турцияҕа бар, Саха сиригэр бар үлэ үлэ эйнрахан организациялары уже бирге үлэлиэхпитин наада диибит. Аха, үчүгэй. Онон күндү көрөөччүлэр бу форумуттан эһиги биллэҕит истэхэ буолун, билигин реклама тохтуубут. Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах анаабын, эһиэхэ, эйиэхэ күндү көрөөччүбэр ыытабын, бүгүҥҥү күҥҥэр эйиэхэ табыллыыны, ситиһиини баҕартын баҕарабын. Биһиги оттон эпиирбитин салгыытын иһиэххэ ити курдук оттон бүгүҥҥү бириэбитигэр үгүс элбэҕи ырыттыбыт, кэпсэттибит, сир боппуруоһугар бу тыа үлэһиттэрин санаторийгар өҥөтүн туһунан бу омук дойдуга биир дойдулаахтарбыт форумнара күн ахсын буолуоҕа и онтон да атын итиэн оттон бу хаалбыт бириэмэтигэр биһиги өссө бу неделя буолуохтаах төрдүс аан дойдутааҕы мас рестлингэ чемпионат туһунан кэпсэтиэхпит. Сүрүн судьуйа, сүрүн секретарь кэлэннэр биһиэхэ хас хамаанда кыттарын, быраабылаҕа онтон даҕаны киириигэ таххыга уларыйыыларын биһиэхэ кэпсиэхтэрэ псиэхтэрэ онон арахсыбакка өссө да биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Оттон биһиги кырачаан көрөөччүлэрбитигэр анаан кэккэ бу ханааллардаахпыт, ойулуктардаахпыт, ол эбэтэр мультиктардаахпыт. Эһиги сахалыы тыллаах мультиктары Саха национальнай көрдөрөр компания Түннүк Саха Kids диэн YouTube каналга булаңгыт суруттараңгыт көрүөххүтүн, истиэххитин сөп буолар. Түннүк.ру диэн сайт ону тэҥ үлэлиир. Манна итиэн маман телеканалга эмиэ көрүөххүтүн сөп буолар. Билигин экраҥҥа көстөр сигэнэн, ол эбэтэр бу QR кодунан эһиги түлүпүөҥҥүт камератын даҕатаҥҥыт, манны киирэҥҥит Россия оҥоһуллубут фиксики мультипликационный киинэ дьоруойдара сахалыы саҥаралларын көрүөххүтүн, истиэххитин сөп буолар. Сотору кэминэн саҥа мультиктар nvkonline.ru диэн сайтка бу манна туспа анал сирэй бар, түннүк диэн онно эмиэ киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп буоларынан кырачаан көрөөччүлэрбитин биһиги баппыт сахалыы тыллаах бу киинни биллэр, Россияҕа биллэр мультиктары тылбаастан эһиэхэ эпииргэ таһааран көрдөрөбүт. Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы эһиги өрөспүүбүлүкэ сонуннарыгар атаарабыт, сонуннары көрүн истиҥ, ол кэнниттэн биһиги эпиирбитин салгыытыахпыт. Эфирге сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Элбэх оҕолоох аҕалары болдьох иннинэ пенсияҕа таһаарар туһунан боппуруоһу көрөллөрүгэр дойду президенэ Владимир Путин министрдэр кабинеттарыгар сорудахтаата. Алтынньы бастакы күнүгэр диэри ити боппуруос быһаарыллыахтаах. Элбэх турист сылдьар үс бастыҥ регион ахсааныгар Саха сирэ киирдэ, муус устар ыйтан бу күннэргэ диэри кэми ырытан көрдүлэр. Онуоха муус устар бүтүүтэ саамай элбэх киһи Саха сиригэр кэлэн барбыта бэлиэтэннэ, бу былырыыҥҥы көрдөрүүнү 30% куоһарбыт. Биллэрин курдук муус устар ый бүтүүтэ Саха автономиятын 100 сыла бэлиэтэммитэ, онон ити кэмҥэ дьон кэлиитэ элбээбит. Үбүлүөйдээх даата иитинэн ыалдьыттар ордук Үөһээ Бүлүү, Нам уонна Таатта улуустарын киинигэр сылдьыбыттар. Ыам ыйыгар уонна бэс ыйын саҥатыгар дьон сөбүлээн сылдьар сиринэн Дьокуускайга Старый город историческай квартал буолбут. Туристар сүрүннээн Москваттан, Санкт-Петербургтан, Сибиир уонна Уһук Илин регионнарыттан кэлэ сылдьыбыттар. Ыһыах күнүгэр Үс Хатыҥҥа диэри Дьокуускайтан автобустар сылдьыахтара. Бастакы автобустар бэс ыйын 25 күнүгэр сарсыарда 6 чаастан автовокзалтан уонна медцентр тохтобулуттан айанныахтара. Киэһэ 9 чааска диэри 50 мүнүүтэ арыттаах дьону 5 солкуобайга тиийиэхтэрэ. Оттон күнү көрсүү сиэригэр сылдьан баҕалаахтары бэс ыйын 26 күнэ үүнэр түүнүгэр эмиэ автобустар илдьиэхтэрэ. Тимир көлөлөр автовокзалтан 30 мүнүүтэ, онтон медцентр тохтобулуттан 15 мүнүүтэ арыттаах айанныахтара. Отон Туймаада туонатыгар Үс Хатыҥҥа буолар ыһыахха үс бастыҥ оһуохай таһаарааччыны быһаарыахтара. Кинилэргэ бастыҥ этээччи, гран-при уонна Саха сирин Дархан этээччитэ анал ааттары иҥэриэхтэрэ итиэннэ сыаналаах бириистэринэн наҕараадалыахтара. Оһуохай таһаарааччылар куонкурустарын бастакы түһүмэҕэ бэс ыйын 25 күнүгэр күнүс 2 чаастан саҕаланыа, ким баҕалаах кыттара көҥүл. Дьүүллүүр сүбэ миэстэтигэр финалга киирбиттэрэ ааттыаҕа, манна толоруу маастарыстыбата, оһуохай ис хоһооно, тыла-өһө, кыттааччы таҥаһа саба төрүт оһуохайы таһаарыы уонна сүрүн тутула сыаналанар. Иккис түһүмэх бэс ыйын 26 күнүгэр сарсыарда 10 чаастан буолуоҕа. Общественник Вячеслав Решке Арчы дьиэтигэр бэйэтин үлэлэрин бэлэх уунна. Туризм уонна урбаан дьыалаларыгар общественнай хамыыһыйа чилиэнэ ыһыах күнүгэр сөп түбэһиннэрэн, олоҥхо ис хоһоонунан оҥорбут хартыыналара мантан инньэ духуобунай культура киинин киэргэтиэхтэрэ. Бу үлэлэри оҥорор санаа Вячеславка республика күнүгэр киирбит, онон хартыыналарын Саха автономиятын 100 сыллаах үбүлүөйүгэр анаата. Маны тэҥэ Вячеслав Решке үлэлэрин балаҕан ыйыгар Дьокуускай куорат үбүлүөйүн уонна Арчы дьиэтин 20 сылын көрсөр тэрээһиҥҥэ быыстапкаҕа дьон көрүүтүгэр туруоруохтара. Манна кэлиэҕиттэн Арчы дьиэтин кытта үрдээх үчүгэйдик бииргэ үлэлиир, үлэлэһэн кэллэ. Ол курдук кини туризм өттүн ылан көрөр истэр эдэр киһи буоллаҕына билигин даҕаны бу бу хайысхатынан элбэх үлэлэри ыытар. Ол курдук манна Арчы буолар Арчы дьиэтигэр буолар тэрээһиннэргэ бэйэтэ көхтөөхтүк кыттар. Уонна кини саха киһитэ эрэ бу дьиэҕэ сылдьар курдук саныыллар гынан атын омуктар эмиэ кэлэннэр бэйэлэрин кылааттарын киллэрэллэр. Ол курдук биһи культурабыт сайдыытыгар, биһиги олохпутугар эмиэ кэлии дьоннор бэйэлэрэ эмиэ кыра да буоллар кылааттарын киллэрэллэриттэн биһи наһаа үөрэбит. Мас рестлинг аан дойдутааҕы төрдүс чемпионатыгар кыттар хамаандалар Дьокуускайга кэллилэр. Биир бастакынан Белоруссия, Бенин уонна Того спортсменнара Саха сиригэр үктэммиттэрэ, ол кэннэ Венгрия, Греция, Словакия уонна Индия мадьыналара кэлбиттэрэ. Азербайджан, Бразилия хамаандаларын күүтэллэр, үтүө үгэс быһыытынан ыалдьыттары арыгылаах алаадьынан уонна кымыһынан уруйдууллар. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа чемпионаты быһа эфиргэ сырдатыаҕа, маны тэҥэ Матч ТВ федеральнай ханаалга эмиэ көрдөрүөхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, биһиги биэриилэрбитин көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр, ити курдук туһунуннарга эмиэ кэпсээн аастылар. Бэлиэр оттубу нэдиэлэҕэ биһиги төрдүс аанытыах мас рестлинг чемпионатын Дьокуускай куоракка ыытабыт. Маны оттон биһиги компаниябыт Саха телевидениетэ итиэннэ ити эппиттэрин курдук матч ТВ курдук улахан канал эмиэ көрдөрөр. Дьэ оттон командалар биир-биир бу күн ахсын Былатын Ойуунскай аатын сүгэр көтөр алпордугар кэлэллэр. Кинилэр оттон чиэстээхтик бу делегация тиийэн көстөр. Билигин оттон биһиги бу буолары турар чемпионат сүрүн судьуйатын уонна сүрүн секретарын кытта бүгүн кэпсэтиэхпит. Егор Ермолаев уонна Кэрэчээн Николаева бүгүн биһиги ыалдьыттыылар үтүө сырды ол. Үтүө сырды. Дьэ долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Ди отоһу тутаатара хасыра хыл эбит хаалбыт буолла бэлиэр уже бу аҕыйах хонугунан буолаары турар. Дьэ туохтааҕылыахха Кэрэчээнэттэн командалар кэлэ тураллар диэтибит. Хас команда уопсайынан кыттар күтүллэрий? Уопсайынан улахан күрэхтэһии буолаары турар. Биһи 38 команданы кэтэһэбит. Уонна 133 участник кэлиэхтээх. Россия толору, Пакистан элбэх кэллэ, Монголия почти толору кэллилэр, Кыргызстан, Узбекистан, онтон да атын элбэх дойдулар кэллилэр. Кинилэр оттон механик бар бу мас тардыһыы дойдутугар диэххэ дии. Мас рестлинг дойдутугар бастакытын үктэнэллэр буолла дии. Аха, сорохтор кэлэ сылдьыбыттара, атыттар аха бастакытын кэлэллэр үксүлэрэ. Дьону көрүү истии сөҕүү аулуохтаахтар. Мас тардыһыы маннык мантан төрүттээҕэ битигин диэн көрөн истэн дии. Дебет, боттон судейство түгэр, судья түгэр, Егор баһаста кэпсиирин болдор. Хас судья үлэлиэхтээҕи уопсайынан итэ түгэр тэрээһин хайдах барар? Судьялартан бу аан дойду күрэҕэр 52 судья үлэлиэхтээх. Мантан 5 судья судья туохтан бу Россия федеральный округтан бары кэлэн судьялар үлүөхтээхтэр, уонна бу Саха сириттэн эмиэ хүббэ судья үлүөхтээх. Венгрияттан биир судья уонна Киргизияттан үс судья кэлэн үлүөхтээх бу. Арас куораттан дойдулартан келелер эбит. Билигин ото өрөгөйгө механик бар помостары туруору ди арахоттон ол тирээһиннер эмиэ буола тураллар бол. Өрөгөйгөттөн уже неделя курдук үлэ бара турар. Онда үс помоһунан күрэхпит хаалыныахтаах. Бүгүн 10 частан туох буолуохтаах. Мандатный комиссия бут 4 часка үлэлиир. 5 частан 7 часка иэри аҕыс ыйааһыҥҥа ыйааһын саҕаланыахтаах. Асын күрэхтэһиибит 10 частан бастыгы туохтара киисилere Киисилер буолаллар. Ай, наһаа үчүгэй. Бу буолар күндөрөн сөбүдэр тиэххэр бар ким эрэ ыһыах күн буолар дии сылдьара буолуо, эбэтэр ыһыах күн хастан буолар диэн мунаахсыы сылдьара буолуо. Маны программаны кыратык кэпсээтэргин. Хасын хүббэ үс чыһылаҕа 10 частан күрэхтэһиибит саҕаланар. Үс час, үс аҥаар частан үөрүүлээх аһыы хаалынар. Онтон киэһэ 5 частан туох буолар. Финальный кисилер хаалыныктаахтар. Дебет наһаа Бу ролик көрдөрө турабыт. То саха бу Россия сүүмэрдеми командата билигин өрөгөйгө мечиллэ жа буллахтар. Бу Сахарин командата иккис тугун сборун бара турар. Но та команда туга тренер, сүрүн тренера Николай Левич үчү жаргы ыыта сылдьар. Хас биирдии спортсмены хайаан шубатык жаргы сылдьар. Дебет наһаа үчүгэй. Оттон холобура туох көрөччү хаһан хана тиийэн көрүүн хэбүү. Нөрөгөйгө билеттер таланнара болу ди. Ити билет өттүн кыраты кырдытаргы болар. Билет боллаана онлайн атыланар. Batur.ru диэҥҥэ атыланар. Онна бу туохха центр спортивный комплекс Мадун. Мадунга атыланар. Онна хасын кири кириге метыланар. Билет хыната тыһынча, тыһынча кимэһэ, онна балтара тыһынча айыры билеттер баалар. Онна кири билетинен үчү бай пристер бэлэмнэмиттере. Ити олох үчүй туох тәрәһен болунар дип курдук. Хөп, онутун командалар билигин белер олору хилдерин булан, дер аха олоролору була ди. Итет тахайда холобура кепсирин болду. Оттон итет түгер триумфка олороллор, спортсменнар, туох СВФУ опсайгар олороллор. Туох бар барта киннерге ме териллен, барта белем. Спортсменнерге сөптөк ден сыналыбыт. Спортсменнер үшө ба билин үшө условия алырлар. Усту городоколор болоннар. Стадионга таккан хүреллер. Барта доступный. Хүреллер, оны медицина түөр меринне бәлере үшө бадык ким тугара ыяхын түөрө боллагына эрдеттен уже Кепсети бар. Кепсети бар бит уже. Волонтердер яна көмөлөлөр болду да? Волонтердер ха көмөлө жаллар. Элбэх киһи Сүстен такка волонтер үлелиһиджер. Күстәк үле бара турар. Министерство түттә. Абсолютка үс катыңга хыйка болар. Абсолютка бастыгы кисиләре хүббәт өтче болар. Олар өтө болун иннеди. Бәднесә. Хүббәт өтче бу основной күрәк бүтүн кенттен халандар 5 жастан. Онтон финальный кисилер хүббәт чыгылага тоққа болар. Спортивный тоққа түлгә ти болар. Дебет наһаа чүйдөнөн. Эхиэхаттан бу эми терииге диэти барыга кэлииге бу судьяларга ситихлэ оня хамнаха багарабыт. Онуттан барыты чүй байтык хана хоту астын, онуттан өссө да хамандалар күйдөбүт да. Күйдөбүт. Бразилияттан келиэхтээхтэр буһалаахты. Жонон бу чахчы бары даҕаны түшүй бариктеринен мастар дыгы дойдута бу диэн, честяхтык көрдөрөн, билehиннерен үлле каңден эхе метебин. Күндү көрөшлөр билген биһиги халгы тохтобулга барабыт, ол кенеттен эпилпит, түмүктүр түһмәрүктен яқпыт биһини гытта, бирге болуң, арақсыман теймең, көсөк. Бит. Сага күн берини салгы ыытабыт, күндү көрөшлөр бит биһиги берибит түмүктүр түһмәрүктен небит. Чахчы доттон бүгүн хайдагара эхиэхэ Элбэҕи эппит, сүбэлээбит киһи курдук хананан турабын, ол курдук ала олох араас өрүтүн таарыйар бүгүн тиэмэлэргэ биһиги кэпсэттибит, санаа атастастыбыт. Онтон бүгүҥҥү биэрэбитигэр эһиги тугу эмит көтүппүт буолларгыт, информацияны хат истиэххитин баҕардаххытына, эһиги оттон интернет ситимиттэн биһигини хайа баар былаһаакка булуоххутун сөп. Бу биэриибит тутатынан онно угуллар, онно эргитэҥҥит эһиги дьиэҕитигэр ытан эбэтэр ханна эмэ айаннаан иһэҥҥит көрүөххүтүн сөп буолар. WhatsApp-ка эҕэрдэ кэлэһэтэр, онно мин тохтуохпун баҕарабын үтүө күнүнэн Таатта улууһун Хара Алдан аҕыйах оҕолоох орто оскуолатын выпускниктарын Егоров Эдуарды, Варламов Станиславы орто оскуоланы бүтэрбиттэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Талан ылбыт идэҕитигэр этэҥҥэ киириҥ, бары үчүгэйи, кэрэни баҕарабыт. Кылааскыт салайааччыта Татьяна Петровна эһиэхэ бу оскуоларын бүтэрэн устудьуон олоҕор хардыылыыр оҕолоругар бары үтүөнү кэрэни сырдыгы баҕарар. Эһиэхэ бу оттон манна мин тус бэйэм кыттыһабын сөбүлүүр идэҕитин талаҥҥыт үөрэххитигэр ситиһилээх дьоҥ буола улаатыҥ диэн этэбин баҕарабын. Бүгүн 5 сүүс күнэ Россияҕа Кэрэстэбил уонна кутурҕан күнэ. Бу күн 1941 сыллаахха хайдах саҕаламмытын аҕам саастаах ытык кырдьаҕас билигин санаатын үллэстэрин эһиэхэ биэрэбит көрүөххэйиҥ истиэххэйиҥ. Внимание! Говорит Москва. Бэс ыйын 22 күнүгэр 1941 сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмытын бука бары билэбит. Улуу сэрии сыллара биһиги норуоппутугар улахан тургутан көрүү этэ. Аҕа дойду сэриитэ кыайыыны уһансыбыт дьоҥҥо сэрии кэминээҕи оҕолор дууһаларыгар дириҥ бааһы хаалларбыта. Кыайыы суола уһун уонна ыарахан этэ. Бу туһунан Дьокуускай куорат олохтооҕо тыыл бэтэрээнэ Притузова Наталья Петровна ахтар. 22 числоҕа сэрии буолуон иннинэ күһүн оскуола аспыттара. Онно дьэ первый класска үөрэнэ кииртим. 9 саастаахпын итиннэ. Онтон буоллаҕына дьэ ол оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытына Сиинэ диэн деревняттан учуутал тиийбитэ. Кузьмин Андриан Константинович диэн буквари хаҥа барбыппыт киэннэ повестка кэлэн сэриигэ илдьэ баран аахтара. Оскуолабыт сабыллан хаалта. Хайдык да транспорт суох, үөрэнэ барыах Сиинэҕэ, онон үөрэммэккэ хаалбытым. Онтон дьэ сэрии буолбутун гиэннэ лии бииргэ төрөөбүт биир убайдааҕым уонна тастыҥ түөрт убайдарым барбыттара. Дьиэһиттэн түөртүү, үстүү киһи сразу хомуллан сэриигэ баран аахтара. Өлбүттэр диэн извещение кэргэттэригэр кэлгэттээбиттэрэ. Дьэ ол барбыттарын гиэннэ ол дэриэньэбытыгар таһырдьа таҕыстаха иим сэмээр хайдыара ой дуораан иһиллэр курдук иччитэх буолан хаалбыта. Бу күнү Наталья Петровна хаһан да өйбүттэн, сүрэхпиттэн сүппэт диэн ахтан санаан ааһар. Кини ис дууһатыттан хомолтону хараҕар субу көрөрдүү киһи сүрэҕин таарыйар гына кэпсээтэ. Касьян диэн сиргэ 2 километр курдук онно атааран барбыппытын дьэ мин чуолка үчүгэйдик өйдүүбүн эдьиийим ийэм ол саҥаһым оҕотун көтөҕө иһиллэр кыра кыра оҕо 2-3 ыйдаах онно баран то мин гытта баар буоллам дьэ ол атаартаан деревня бука барда ким ыллыыр ким ыттыыр ким үҥкүлүүр хогурдук атаартаабыппыт дьэ ол булгуччу тыыннаах кэлиэххит дьэ кыайан хотон сэриини олох барытын кыайан кэлиҥ диэн дьэ ол дьоннорбутугар оннук алгыс аныан ыыппыппыт дьэ крестии крестии дьэргийэн кэлиҥ кыайаҥҥыт олох дьэ олох төбөҕүтүн биэрбэккэҕит кыайан кэлиҥ диэн. Кыайан кэлиэхтэрэ, олох булгуччу кэлиэхтэрэ диэн настроение баар. Күн аайы хайабыт үрдү мин төрөөбүт сирим хайалаах хайа үрдүгэр олоробут этэ. Хайа үрдүгэр киирэ-киирэ дьэ били пароходпутун күүтэбит. Туоҕа эмэ кэлиэ дуу диэн. Дьэ кыайыы буолуо диэн олох булгуччу эрэ санаалаах этибит. Кыайыы буолуо диэн. Дьоммут кэлиэхтэрэ диэн. Дьэ курдук ол санааппыт туоххарыта син бары кэлбэтэхтэрэ, ол кэлбиттэр аҕыйах кэлбиттэрэ. Дьэ ол кэтииллэр кэргэттерин тетялар, мамалар, эдьиийдэр, балыстар бука барыта ол барбыт дьоннор бар кэтиибит буоллаҕа дии. Онон 45 сылы дьэ кыайыы буолла диэн иккис күнүгэр эрэ биһи билбиппит. Ол синяттан аттаах киһи туох кэлбитэ, нарочнай диэн ааттыыллар этэ. Бииргэ төрөөбүт убайбыттан бу 4 сыл устатыгар икки эрэ сурук кэлэн турар, уонна суох. Бары дьонно мустан олорон дьэ мустан олорон онно биир сиргэ качел сирэ баар этэ. Онно мунньустан дьэ ону ааҕаллар. Ким өлбүттээх буолун, ким ол сурук кэллин дьэ кинилэр ону ааҕан дьэ бу киһи бу баар эбит дьэ бу суруга кэллэ тыыннаах эбит диэн. Ото ол извещение кэллэҕинэ, конечно, үчүгэй суох буолла. Только ытааһын айдаан эрэ. Сэриигэ дьахтарыттан, оҕотуттан тутулуга суох бары кыайыыга дьулуспуттара, сэриини утары охсуспуттара. Кинилэр баһыйтарбат күүстээх эрэл санаалаах буолан олохпут салҕанар. Астра Скрыбыкина, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Күндү көрөөччүлэр, сайын оттон биллэн турар бу дьиэ хаһайкаларыгар, тиэргэн иһигэр, тиэргэн таһыгар араас үүнээйилэри олордор дьоҥҥо-сэргэҕэ билигин сөпкө олордуу туһунан эһиэхэ биология билимин кандидата Константин Кривошапкин этэр сүбэтин аматын бу оҕуруот эйгэтигэр көрдөрөбүт көрүөххэҥ истиэхэй. Дьэ бу тыыннаах олбуорбутугар олордорго биһиги кыра сэппэрээктэрбитин хайдах буорга олордорбутун билигин көрдөрүөҕүм. Бастатан туран бу маннык оҥкучах хаһыллар. Дьигинэтэ төһөнүн элбэх улахан размердаах оҥкучах даҕаны онон үчүгэй уонна онно буор кутуллар. Так, бу буорбут буоллаҕына биһи бүгүн акация олордуохпут. Бу саһархай акация диэн соҕуруу дойдуттан кэлбит гынан баран саха иһигэ сүрдээн сүрдүк үүнэр сэппэрээк. Бу боптуҥнар дьиэ кэргэттэрэ кииссэр, ол оннун олордорбутугар бу кумахтаах буору ыламмыт кутабыт. Буорбутун кутан бараммыт уу биир биэдэрэ уу кутабыт. Уонна бу буорбутун дьэ үчүгэйдик буккуйабыт. Ол оннук бурдук хааһы курдук буолуохтаах. Оччоҕуна бу манна силиһэ киирдэҕинэ куурбакка хаппакка үчүгэйдик үүнүөхтээх. Дьэ бу маннык курдук хойдубут арый хойдубут буорга болтушкаҕа биһи үүнээбитин олордуохпут. Биһи бүгүн акация олордобут. Көрөргүт курдук бу акация силиһэ манна буора хуох. Ол гынан баран буордааҕы буолар ордук буолуо этэ, дигин этэ. Бу болтушкабытыгар буоллаҕына силиспитин, акациябыт силистерин бурдук тэнитэбит уонна баттаан биэрэбит. Оччоҕуна бу бадарааҥҥа силистэрэ үчүгэй бааты тарҕаналлар. Уонна дыаламмыт уонна сүмэ буор кутан биэрэбит. Буорбутун тэҥҥэ тарҕатабыт, баттыыбыт. Тоҕо диэтэр манна салгын суох буолуохтаах. Салгын баар буоллаҕына араас ыарыылар, тэллэй ыарыылары үөскээннэр үүнээбитин сүһүрдэннэр өлөрөн кэбиһиэхтэрэ. Ол иһин бурдук үчүгэйдик баттаан бараммыт бэйэтин буорунан эмиэ көмөбүт. Көмөн бараммыт атахпытынан баттыалыыбыт. Эмиэ салгын суох буоларын курдук гына. Бу хорох иригэ салгыннаах. Оны бу салгын суох буоларын курдук гына үчүгэйдик үттээн биэрэбит. Бу бүттэ. Өссө даҕаны бу кытытынан уонна бурдук туох оҥоробут. Сөп уонна эмиэ мульчированиебытын туһанабыт. Эргэ отуламмыт бу сиигэ көппөтүн наадатыгар ыламмыт сабан кэбиһэбит. Наһаа халыҥ гыммаппыт. Сииги эрэ туттаҕына биһиэхэ саамай сөп. Уонна үрдүттэн ыламмыт уу кутабыт. Бу биһиги Сахабыт сиригэр бу мастар, сэппэрээктэр бэс ыйын биэһигэр уонугар да олордуллуохтаахтар. Бэс ыйын биэһиттэн уонуттан уже бу Дьокуускай условиятыгар итиилэр куйаастар түһэллэр. Ол иһин сэппэрээктэр, мастар, тииттэр сүрдээҕин ыартыйыахтарын эбэтэр ылсымыахтарын сөп. Инньэ гынан бэс ыйын биэһигэр, уонугар дылы бу сэппэрээктэр мастар дьигинэтэ олордуллуохтаахтар. Аны көрүҥ эрэ бу үрдүк хоҕус сэппэрээк кини ууну көтүтэрэ сүрдээх элбэх буолар. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу үөһэ өттүн быһан кэбиһэбит. Бурдук. Хөп, оччоҕуна ууну көтүтэрэ аҕыйыыр, силиһэ быдан үчүгэйдик үлэлиир уонна уутун оборон бу аҕыйах кыра размердаах сэппэрээккэ быдан тиэрдимтиэ буолар. Инньэ гынан хаһан баҕарар олордорго сүрдээх улахан сэппэрээги эбэтэр маһы ылбакка кыратык сөбүнэн кыра соҕус размердаах ылан олордор ордук буолар. Сөпкө дьаһаннахха, ити курдук от-мас хайдах түмүн көрөрбүнэн анаммыт сиригэр отой да хостоммакка турбут курдук оҥоһуллан таҕыста. Онон дьэ хаһаайкалар, хаһаайыттар бу сүбэни тускутугар туһаныҥ диэн эһиэхэ этэбин ыҥырабын. Туймаада ыһыаҕар бэс ыйын сүрбү бэһис күнүгэр киэһэ эһэттэн арчаастан киин түһүлгэҕэ дьиэ кэргэн олох төрдө күрэх буолаары турар. Манна 35 саастарыгар дылы эдэр дьиэ кэргэн кыттыыны ылыахтарын сөп. Быйылгы күрэх Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар, Дьокуускай куораппыт 309 сылыгар, Ийэ сылыгар буолуоҕа хайдах түһүмэхтээх буоларын эһиэхэ билигин Ирина Атласова бу күрэх туһунан кэпсиирин истиҥ. Бастакы түһүмэх дьиэ кэргэн бэйэтин билсиһиннэриитэ. Онно дьэ ийэ, аҕа, кинилэр оҕолоро бу дьиэ кэргэҥҥэ туох традиция баарын, хайдах олороллорун, оҕолоро тугунан дьарыктанарын, ийэтэ аҕата тугунан дьарыктанарын уонна дьэ ити дьиэ кэргэн кинилэр бу уникальнай бэйэлэрин гербаларын, дьиэ кэргэн гербатын кэпсиэхтээхтэр. Иккис түһүмэх туох талант диэн. Дьэ туох туохха кыахтаахтарын, ырыаларын, тойуктарын, үҥкүүлэрин дьиэ кэргэнинэн бары тахсаннар дьүүллүүр сүбэҕэ көрдөрүөхтээхтэр. Үһүс түһүмэх ийэ сылыгар анаан туран, тутаах киһиэхэ ийэҕэ ананан турар. Ийэ тахсан, били киһээҥҥи кыраһыабай былаачатын кэтэн, били сирэйин, таҥаһын, хайдах хаамарын туттарын, хаптарын көрүөхпүт. Онтон төрдүс түһүмэх эрдэттэн бэлэмнэнии буолар, дистанционно диэн билиҥҥи моднай тылынан эрдэттэн бэлэмнээн биһиэхэ бырайыактарын ыытыахтаахтар. Дьиэ кэргэн инникитэ диэн. Ол аата кинилэр бу дьиэ кэргэннэригэр туох бырайыактаахтарый? Буоллун бу иитээһиҥҥэ, баҕар культура да өттүн буоллун да, баҕар ити спорт өттүнэн буоллун, эбэтэр били бу биһиги Дьокуускай куораппытыгар дуу, Сахабыт сиригэр дуу бу дьиэ кэргэн туох суолталаах буолуон сөптөөҕүй диэн иитиигэ сыһыаннаах бырайыактарын эрдэттэн биһиэхэ ыытаннар, ол түһүмэххэ кытталлар, төрдүс түһүмэххэ. Бу конкурска күндү көрөөччүлэр кыттыыны ылын диэн ыҥырабыт. Номнуоттан билигин сайыммыт үгэнэ, куйаас күннэр тураллар, ыһыахтар саҕаланнылар, буолан аастылар. Сиэри туому тутуһан сылдьыахтаахпыт. Бу туһунан билигин салгыы эһиэхэ Афанасий Федоров этэр сүбэтин аматын истиҥ. Бу ыһыах бириэмэтигэр ыты, ыттаах дьон кэлээччилэр. Сорохтор хоонньуулары укталлар, сорохтор сиэтэн кэлэллэр. Оннук ыһыахха буоллаҕына аньыылар төттөрү эргийэллэр диэн ааттыыллар былыргылар. Тоҕо диэтэххэ, ыт кутуругар сөрүөстэн бу абааһы, кинилэр этэллэринэн абааһы киирэн бу дьоҥҥо сөрүөстэн ыарыыны-тумууну аҕалар диэн. Инньэ гынан ити ыты ол төһө даҕаны буолтун иһин былыр булчут ыты хотонноругар баайан тумсун дөссө үрбэтин диэн, улуйбатын диэн баайаннар ыһыах бириэмэтигэр, алгыс бириэмэтигэр баайаллар эбит. Төһө да ол үчүгэй даҕаны тыллаах-өстөөх айылҕаҕа чугас алгысчыт эппитин да иһин, ыт кутуруга сүрүөстэн киирбит абааһыларгаттан туохтааннар, көҕүнэннэр аньыылар төттөрү эргийэллэр диэн буолар. Онон буоллаҕына бу биһи ыһыахпыт сүрдээх элбэх киэҥ талааһыннаах буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ, киһи бөҕө кэлиэ. Онон буоллаҕына бу ыһыахха бэрээдэк хайатар да наада. Афанасий Хименевич сүбэтин аматын истиҥ ылыныҥ. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ эһэрдэ күн таһааран, бэлэмнээн таһаарбыт биэриибитин көрбүккүтүгэр махтанабыт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.